Luna de boi, go fato na ciuca, na grande barufa, no vojo lavorar. Luni de boi, go fato na ciuca, na grande barufa, no vojo lavorar. Marti de boi, el giorno seguente, mi vol far gnente, no vojo lavorar. Marti de boi, el giorno seguente, mi vol far gnente, no vojo lavorar. Mercole de boi, el giorno più belo, giusto per quelo no vojo lavorar. Mercole de boi, el giorno più belo, giusto per quelo no vojo lavorar. Zone de boi, a saga de Vicensa, bison pasiensa, no vojo lavorar. Zobia de boi, a saga de Vicensa, bison pasiensa, no vojo lavorar. Vendere de boi, el giorno del dolore, è morto el Signore, no vojo lavorar. Vendere de boi, el giorno del dolore, è morto el Signore, no vojo lavorar. Sabo de boi, l'è l'ultimo giorno, oh, che bel giorno, no vojo lavorar. Sabo de boi, l'è l'ultimo giorno, oh, che bel giorno, no vojo lavorar. Domenega de boi, me tiro su poltrone, speto el padrone che el vegna a me pagar. Domenega de boi, me tiro su poltrone, speto el padrone che el vegna a me pagar. Ariva el padrone tuto inrabiato: "Bruto veaco, marcia via de qua." Ariva el padrone tuto inrabiato: "Bruto veaco, marcia via de qua." Mi son quel de la miseria che poco me ne importa, che vaghe su l'ostrega, la fabrica, el patron. Mi son quel de la miseria che poco me ne importa, che vaghe su l'ostrega, la fabrica, el patron. A internet que te conecta é nossa. As ligações que você faz para ouvir quem está longe são nossas. A TV que reúne você e a sua família para assistir também é nossa. A Adilnet Telecom é daqui. Somos a Bufon. Atuamos no segmento de TRR com a Petrofácil e a Petrogás, no ramo de combustíveis de aviação com a Volare e nos transportes com a Sólida. Somos a primeira empresa do segmento a ter certificação de compliance. Somos feitos para todos, da cidade ao campo, da rodovia ao aeroporto, do produtor à indústria. E você faz parte da nossa história. melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. Viveiros Pitol, mudas de nogueira pecan, com assistência técnica pré e pós-plantio. A Pitol de Anta Gorda industrializa inúmeros produtos à base de nozes e in natura. Linha de cosméticos a partir de nozes com qualidades garantindo proteção à sua pele. E tenha sabor e saúde em sua mesa com o óleo de nozes Pitol. Moretin, Moretin, stai fermo, tira via quele mane lì. Ma quando la mama dorme, ma quando la mama dorme, Moretin, Moretin, stai fermo, tira via quele mane lì. Ma quando la mama dorme, alora sì, alora sì, adeso no. Ma tu no vedi che l'albero pende e le foie le casca zo? Sol per contentar le done, sol per contentar le done. Ma no te vedi che l'albero pende e le foie le casca zo? Sol per contentar le done che se fole la gioventù. Ma noi aviamo l'amico dotore che me giuta quando se casca zo, sempre vin e le cartuce, sempre vin e le cartuce. Ma aviamo l'amico dotore che me giuta quando se casca zo, sempre vin e le cartuce, e el fucile sbara quando lo voi tu. E Moretin, Moretin, sta fermo, tira via quele mane lì. Ma quando la mama dorme, ma quando la mama dorme, Moretin, Moretin, sta fermo, tira via quele mane lì. Ma quando la mama dorme, alora sì, alora sì, adeso no. O Edgar Maróstica que você já conhece de uma forma que você nunca viu. Criamos o nosso site para que você possa acompanhar a cultura taliana de onde estiver. Nosso site é responsivo, assim você acessa quando, onde e como quiser. Humor, cultura e informações em poucos cliques. Faça parte, de forma simples e rápida. Você colabora com essa história. Acesse edgarmarostica.com.br e aproveite! Eco! Noantri semo qua, noantri semo drio rivar col nostro filò talian. Gavemo belche scoltà du bee sonade de na dupia de due, che i xe lì, che l'è Valmor Marasca e Sergin Isoton, i ga sonà qua un 400 volte de romai, vero? Che piaser, che alegresa de rivar a casa vostra, domandemo permeso par vegner dentro, eh? Chisà che case che noantri semo adeso, questo momento qua, chisà quante fameje, quante persone che volemo rispetarle par quele che le xe, par quele che le fa, par quele che le dise, par come che le pensa, vero? Persone che ga vivesto come noantri, persone che xe de origine italiane o anca no, o anca no, vero? Che no ocore eser de origine italiana par volerghe ben a la nostra lengua, a nostra manera da parlar, da eser, da viver, dei nostri estri, eco, e de le bee sonade. Tanta gente che no i è taliani anca i ghe piase, cosita sì. Eco, mi son Edgar Locatelli Marostica e noantri tiremo avanti el nostro filò talian a 2 ani. Ancò l'è el giorno 26, l'è stà el giorno 28, Valmor e Serginho, 28 de aprile de 2020, che par via de la pandemia del Covid-19, par via de questa malatia, de questo mestieramento, noantri gavemo scominsià col nostro filò talian, la prima live fata sentai zo, fata con celular, ma ga dato tanta gente a vederme, e ancora ghe n'è gente che credo che tuti i marti de sera i xe co noantri, parché l'è tel sangue, l'è te la vena, l'è tel DNA, come se ghe dixe, el nostro talian l'è forte, l'è inte a so masima, l'è drio creser tanto, e noantri, el nostro piaser, la nostra alegresa è eser qua, tuti i marti de sera. Volemo anca dir che stasera ghemo inpromeso a tuti che se faria n'antro filò, che saria la live Viva o Talian, che saria del governo de Stato do Rio Grande do Sul. Eco, ma infati ga mia dato, parché gavemo bio diversi problemi, diverse cose che, infati, no vol dir, importante che la Serafina Corrêa xe stà pasà par n'antra giornada, che cataremo fora el dì, ma la femo. Gavemo fato na pesquisa tanto granda e Serafina Corrêa se merita che se parle de pi de Serafina, parché a xe a capital nasional del talian. E po, pa valtri saver, alora gavemo un marti qua in cantina col nostro filò e un marti fora. Alora tuto scomisia el giorno 10 de maio a Vila Flores. Semo stati là a far interviste, che gavemo visto che quel municipio là l'è fortisimo inte el talian, inte la arte, inte la cultura, vero? Inte la maniera de portar avanti la lengua, eco. Ma ancò gavemo Serginho Isoton, che l'è qua co noantri, gavemo Valmor Marasca, gavemo Cucagna Scola del Talian, articoli indefinii inte el talian con Loremi Loregian Penkal, gavemo proieto Viva el Talian, qua Serafina, che l'è stà alora el giorno, pa eser ancoi, e pasarà pal giorno 10 de maio a Vila Flores. Alora, durante la nostra live de stasera, nostro filò, parlaremo de pi sora questo, par valtri star a saver dove che xe questi 12 municipi, cità, paesi, o se no comune, come che volì valtri ciamarghe, che noantri saremo là. Cantemo, ridemo, schersemo, magnemo, bevemo, se a pasemo, in nome dei nostri apoiadori culturai, in nome de Adilnet, provedor de acesso internet con tecnologia fibra otica, che me fa rivar rento casa vostra, del vostro computer, del celular, de la television, eco, bei o no bei, ciuchi o no ciuchi, noantri rivemo là, ben postai o mal postai, eco, ma rivemo con permeso, con rispeto dentro a casa vostra, va ben? La Mig Plus che fa la rason par tute quante le bestie sane e bele, la Baspan che fa i stivai, i stivaliti e tante altre cose, Eco, e anca xe de Basso Pancotte, distribuidor de 10.000 itens par tuto quanto el Brasil, Polivalente, supermercado che ga el conceito de eser el mercado dea fameja de Santa Rosa, e qua a Serafina Corrêa gavemo el supermercado Vitória, eco, lori che me manda scudela cusita piena de bifoni par noaltri far tuti i marti de sera. Gavemo la vodka Raiska, la vodka che fa le mejo caipirinhe, gavemo la rede de postos Buffon, che i è de Serafina, che xe de pi de 90, quasi 100 posti de combustível fra Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Qua a Serafina ghe n'avemo tre. Pian Alimentos, rason par can, gati e pesi, co altisima qualità e alta conversion pa i pesi, no? Tuti i giorni noantri qua a casa, nte a ciusa, nte a stua o nte a peschera, ghe demo magnare ai pesi de a rason de a Pian Alimentos. I nostri can, i nostri gati anca. Gavemo a Modelo Penei de Bento Gonçalves, valtri che si de Bento, un struconaso de vero core, eco, penei fora de strada, agricole, importai, sportivi, nasionai, qualche bitola de peneo qua te a Modelo te cati. Supermercado Marin de Guaporé, un struconaso a Rodrigo, a Ney e tuta a so gente là, a Gigio, so pupà de lori, eco, un struconaso che i è nostri patrocinadori dela live Viva el Talian. Gavemo la Paludo, eco, rede de lojas Paludo, 15% de desconto em todos os setores, podendo parcelar em até 10 vezes. Nova coleção, outono e inverno Paludo, sua moda, seu estilo. Toca meter su roba, alora meti su de a Paludo, eco, vai. Grupo Pitol, che vende mude de nogare, xe investimento e adeso xe epoca de piantar. 10, 20, 100, 1000, 2000, fa investimento. Chi che ga 1000 nogare piantae xe un grande investidor, capìo? Parché le dà un fruto che ga un valor fortisimo nte el mercado, capìo? Nogare xe investimento. E ancora te pol far un tal de consorsio. Mi na volta pensea, ma cosa sto consorsio, no? Alora xe consorsiar, xe piantar gramado soto e meter piegore. Te aproveiti a tera par due cose, cosita sì. E adeso lori là i ga un posto, ndove che quando te vè là nte la Pitol, te ghè anca un posto de star, de entretenimento, eh? E alora xe el Pitol Pecan Garden. Ma cosa xelo questo mestier qua? Passeio, che è un passeio divertido de trator pro pomar, varda che se vede qua, vero Josi? Visitar o Memorial das Nozes Pecan, alimentar os peixes, degustar as nozes e derivados, passear de pedalinho no lago, se divertir nos balanços e aproveitar pra registrar esses momentos com a família, com os amigos, familiares, enfim, um bom momento na Pitol. Che maraveja, eh? E comprar le mude de nogare e i so produti che lori fa. Varda qua, sol par farti ver na idea, la Pitol fa oio, oio de nose. Oh, pensa che bon e che salute che fa. Eco, a maior rede de aparelhos dentários do Brasil é Orthodontic. Venha sorrir com a gente em Marau, 9680-2923, Orthodontic. Eco, un saluto a dotora Stella e tuta quanta la so equipe e tuti i so amici e compagni, coleghe che laora là. Gavemo la JMF Conexões, 100% de latão desde 1994. È un struconaso a lori qua de Serafina Corrêa, che xe na empresa che fabrica produti par tuto quanto el Brasil, fabricando soluções com qualidade, segurança e agilidade. A fameja Fedato, varda che cognome talian. Ah, Valmor, Fedato, eh? Fedato. Linha automotiva pesada, caminhões, implementos rodoviários, carretas, linha industrial, sistemas pneumáticos para automatização de máquinas, rotomoldagem, refrigeração, setor agrícola, tratores, pulverizadores, plantadeiras. Desenvolvemos peças especiais sob desenho técnico do teu engenheiro, nós fazemos. Mais de 3.000 itens distribuídos para todo o Brasil. Conheça a nossa empresa no catálogo. Olha ali, ó, www.jmfconexoes.com.br. Fabricamos soluções com qualidade, segurança e agilidade. Proprio cosita, eco. Trudel, implementos rodoviários há 8 anos no mercado, com idealizadores com mais de 20 anos de experiência. O que é essa Trudel, implementos rodoviários? Olha só. Semirreboque basculante, semirreboque graneleiro, é carga pesada aqui, hã? Carroceria aberta, carga seca, semirreboque carrega tudo. Se pode ser feito de forma específica, avaliando a necessidade do cliente, nós fazemos, é? O teu engenheiro projetou, nós fazemos. E também pranchas extensivas che carga su anca i fa fin 22 metri de longhesa. www.trudel.com.br, in Veranópolis. Toni, un struconaso a ti. Ma mi ciamo dentro i compagni del programa, che la vien longa qua ancoi. Stasera ndemo fin e 9:30, dopo che el giugo de l'Internacional. Se el perde ancoi, mi va fora. Ciao, alora sobra solo el brasiliero, eh. Vegnì, vegnì. A te, tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri per te. Chi che fa i ani? El Filò, 2 ani. Ah, Filò. Oh, varda che bela torta qua, varda. Maraveia, eh? Semo qua, manco chi vede, né? Sì, voi vede che bela torta lì. Ma 2 ani, se no comemoremo ancoi i 2 ani de Filò? Sì, ciò. La live. 2 dì che manca, sol che poi... 2 dì. La live pi duradoura da pandemia xe a nostra. Ah, va? Sì, xe a nostra. Ah, va? Oh, Brutin, che te go visto, eh? A xe nasesta co a pandemia e ancora continua viva. A pandemia more, a va via e a live? A stemo. Aê! A sta! E i nostri amici, i nostri telespetadori, proprio anca lori i resta, eh? Maraveia. E sempre de pi che resta. E sempre de pi. Eco, stasera xe de drio vardame là, eh? Va, va, oh, Marco Marsaro, meti due nomi là, eh? Sì, dopo parlemo de cità. Sì. Bonasera a tuti quanti, chi che xe a casa, bonasera Marostega. Sito chi ti? Mi son Trevisan. Roger Trevisan. Come insieme qua al nostro amico Brutin. Chi xe sicuri? Bonasera a tuti quei che drio vardar, bonasera anca al me amico che la surpresa stasera catarme qua co Marasca. Ah, va. Valmor, e Serginho. Parché se conosea, né? Sì. E ti seto chi? Tu tá um gurizão, meu. Eu tô bem conservado. Bem, tá bom, tá bom. Camisa nova, camisa nova. Varda qua, te me somei el falecido Cisio, ti. Ah, va. Poro Cisio. Poro Cisio, poreto. Parché erelo bruto cusì? Bruto, naso longo, mal ciapà. Toni, sempre Toni. Naso longo, cavedo pa i oci. La 8? 8. Giusiel, continua? A 8. Giusto. Tá tudo bem? Tudo certo. Tudo certo. Tudo in sima. Go visto che te si vegnesto casa, vegnesto qua co na panocia che a ga i scartosi, el milio e sabugo. Questa qua, vuol dir che mai... L'è na panocia completa, alora, quasi tuti sa che xe questo qua, né? Che tanta gente sa mia, parché principalmente te a cità, tanti ga mia convivensa, né? Conose mia. Sì. Alora questa qua l'è na panocia de milio. Ma lasea lì, lasea là. Dopo pi tardi, dopo de 8. Dopo de 8 ndemo sfarla zo ca panocia lì. Vede la utilidade che na volta che gavea na panocia de milio. Sì, a utilità. El valor, el valor. El valor e l'aproveitamento. Eco, quel l'è l'inportante, quel che l'è inportante. I provitea tuto. Sì o no? E el sabugo l'era l'ultimo che i proveitea, ma quel era ben proveità. Ben proveità. El botolo, el botolo. El botolo se fenìa, seto quando? Pro Aristia. Quando che se fenìa el botolo? Depende. No, quando che el botolo... Quando che el fogo l'era intacà. No. Quindi che el fogo? No. Quando che a sendre dentro l'orto. Ah. Fea adubo, forvea adubo. Lì forvea adubo, là se fenìa el botolo. Là era o enterro do sabugo. Aí que tá. Va ben. Era utilidade che el gavea, né? Sì, ciò, utilità, stasera... Che era na storia, che saria na storieta che... Ma dopo la contemo. Dopo la contemo. Sì. Na veridica che acontesesto con me nono. Scolta, speta. Ghemo due sonadori, incoi Serginho, ghemo Valmor, ma toca verdere el programa, incoi a live, 2 ani, verde co na bela de na frotola, stasera. Ah, sì. Qual che scomisia? Lu che comanda, comanda lu lì. No, mi... V, V o V? V o V? Bon. El, quel altro dixe, sì, o el, el. Scolta ben, me xe fato vegner in mente che na volta ghe xera un prete che el gavea un sacristan che el piantea un bel toco de milio. Sì. Sì. Alora catea su sto milio che ghe n'era un porco de bagna. Sì. Sì. Porco de baia, porco graso e el mas-cio, come che volì valtri. Sì. Eco, sì o no? El caciaso. No. No, xe de bagna. Ah, de bagna. Porco de bagna, porco graso o el mas-cio. Mas-cio inte Italia i ciama un porco che te ocupi. Sì, ma alora, come qua in Brasile, l'è un costume, costume, parché... E alora, e se no el porsel. Sì, el porsel. Cioè, guidè che Marasca el ga na cantada. Dei porsei. Dei porsei. Sì, dei porsei. A fio dopo. Podemo farla adeso? Sì, alora te, no, pian. Alora ciò, sto sacristan el mantegnea sto porco e fea i salami pal prete. Prete ghe piasea i salami, ghe dixea: "Ocio che mi piase con tanto pevaro e aio." Aio. Aio, aio. Pevaro e aio te i salami, pal prete. Alora toca far come che el volea. E alora piantea sto toco, mi lo gh'era galine. Gh'era i gai, gh'era galine, certo, daghe da magnar, no? Daghe da magnar. Ma el prete el gavea tanti gati. Gati? El prete el gavea tipo un amor, na pasion pa i gati, che alora vegnea la gata coi gatini, con sei, sete gatini, tre. 10 anca. E alora el gavea, no, dentro de casa, dentro de casa. Da canonica. Da canonica. Signor. Da casa parochial, tipo. Savìo quanti gati che el prete gavea? Ah, quanti? Mica tiro, la pasion. 90 gati. Quanti? 90 gati. 90 gati, ma ciò, ma alora dà par dir che gh'era gati par tuti i cantoni, no? Tuti i cantoni. Sì, e i gati xe desfaciai. De tuti i tipi che... Sì, i gati xe desfaciai. Ma alora sti gati, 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 el sacristan ga dito: "No, sarà che mi me merito eser qua de star alora ciò a magnare?" Toca limpar. Ma signore, daghe de magnare a 90 gati. E dopo rento te a canonica, pensa, 90 gati. Ma in cantina, su, te vardè in sima del guardaropa cusì, un gato. Era la gata coi gatini in sima al guardaropa, no. Ma era... E el gaton do fora: "Mi voi ndar marao." Come, come? Marao. No te à dao. Marao. No te à dao. Marao. No te à dao. No, ma gente. Cioè, alora, vai. El gato se desta come? Ciò. Te ghe incarnà Marostica lì, te cavolo. Te fa Marostica, porco Dio. E alora, 60 minuti l'è l'ora. Sì, ciò, alora gati, era futa gati, futa gati. I vegnea via co qua. Miau. E sacristan drio far a polenta, là pasea un gato, lu na peada, te la via in fondo. Signor. Gati par tuti i cantoni. Ciò, un dì el prete, morto a mama del prete. A mama del prete. Morto a mama del prete, su pa là, Paraná. Paraná. A mama era del Paraná, el prete era de qua. Distante. Dato el prete a Paraná, dato el prete a Paraná. Ma che tempi là! Par amor de Dio, par rivar, caro, co a linea. Bon, ma infati el ga dito: "Vara, sacristan, mi proveito star là 8 dì, capisto? A casa da mama, parché ghe n'è el pupà adeso." Dopo un viaio de quei, star pochi giorni. Sì, star pochi. E alora l'è ndato. El sacristan ga pensà: "Ma fao che mi co chi gati qua?" E de note mia bon dormire, pensa, pensa, cosa far co sti gati, ciò? Parché ga dito: "Bisogna che penso qualcosa quando el prete torna indrio. Mi no poso viver tuto a mi. Lu che vol ben i gati, me toca tuto a mi." Sì, parché el prete che... No ghe xera la rason de Appian. Sì. Che rason? Se ghe fuse a rason da Appian, era tuto resolvesto. Toca far polenta par i gati. Polenta da magnar. Ma dopo ghe n'era quei delicati, se no ghe dava un tocio insieme, i magnea mia. Magnea mia. Toca misturarghe su. Ciò, i siamese quei, né? I siamese, ghe n'era quei vira-late, alora, ma ghe n'era là de tuti sti gati, ciò. Alora sto prete el va via, el dorme mia de note, che ga pensà: "Doman matina aseme a mi." E el ga asai sensa magnar. Tuta matina sensa magnar, do mesdì sensa magnar. Quando che l'era te scurir cosita, el ga ciamà: "Mibi, mibi, mibi." Aí vegnea. I vegnea co qualta gati par tuti i cantoni, no? I vien tuti rento, eco, lu sera su a porta. Cari da Dio. Caro, sa che i preti ga e corone de 50 Ave Marie, ghe n'è quele de 150. Sì. Sì o no? Sì. Alora quela se ciama che? È rosario. Rosario. A corona è rosario. Alora rosario, balotone groso. Balote grose cusì. Quando che e gera de chei che ciamea, fea tanto baruio. E te era tipo un saseto, un mestier cusita, no? Alora te smisiei cusì. E vegnea tuti rento. No, no, tasi. Alora lu ga fato che? Ghe n'era, te pensi de a scuria? Sì. Odio, no. A scuria. Mi andava là in cantina che gera de tuto, come cavai, mestieramento, che gera sta scuria. Te dormi su qua scuria, piantada qua de drio, cusì. Alora ciamava i gati, mi, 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 i gati tuti pieni de fame, vara, tuti, giorno sensa gati par tuti i cantoni. Co a man sanca e sgorlea la corona, a rosario, e co a man drita, cialaf, e cialaf, e scurià, e scurià. Bon, i gati savea pi ndove trarse, ciò. Gh'era gati par soto e came, soto i leti, soto el guardaropa, piantai drio da television, par tuti, no, bon, na limpa de gati. Gnanca pi magnar no ghe ga dato. E el dì drio, gnanca un rento. Gnanca un, tuti fora, ciò, e el dì drio, ma mati de fame, de novo li ciama, ciò. Fin che el prete l'è tornà indrio, lu el ga fato chel estro lì, tuti i dì, ciò. I gati no podea veder sacristan, co i lo vedea, ma lu gnente da... Demais co la corona in man. Sì, ciò, col ciapea la corona. Ciò, ben, eco, vien casa el prete. Qua vien casa el prete, sfenìo, viaio longo, co la linea, no, co le male, vien rento: "Sacristan, mi vui butarme do?" "Sì, sì, butete do." Se buta do na s-cianta, eco. Là de un pochetin, sacristan ga pensà: "Àseme a mi." Ciama i gati pieni de fame, lu che sa pasar fame, no? Sì. E bùteghe de magnar. Oh, alora vien un, vien n'antro, se ga desmentegà de a corona e de a scuria. Vegnesti pel magnar. Vegnesti, magna e magna e magna, gati se saltea doso e magna, lu tanto da magnar. Quando che el ga visto che mais o meno ghe n'era 90, frupete, sera a porta. Sera a porta, e deso, de na s-cianta se senta do là, i gati lo vardea co na facia come de, che se levanta su a man cusì, par amor de Dio, ciò. E el prete el dorme. Ah, de na s-cianta el prete vien do, tuto sarà su. Quando el prete vien do a scala, i gati su pal prete. Che i era costumai. Costumai, ciò. Ga dito: "Prete, prete, go una de contarve, ma go una grosa de contarve. I gati i xe indemoniai." Va là, el demonio! Sì, xe indemoniai i gati. Alora scuria ghe n'era pi, là, piantada tuto al so posto in cantina. E ga dito: "Sì, prete, i xe indemoniai." Lori vara, par che xe na maraveja. Che xe pulito. Ma ciapè qua. E alora a corona tuta sarada cusì, ghe dà a corona sarada al prete cusì, sarada. Quando che el prete el verde a corona, i gati alora i ga finìo a saltar par tuti i cantoni, robe che i se cope, cioè. E ciò, el prete ga dito: "Sacristan, te ghe rason. L'è mejo ciapar e cupar chei gati qua." I xe del demonio. I xe del demonio. Oddio, dai. Ca storia qua i dixe che xe veridica. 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 Sucedesto là a Vanini, par che bande là? Sì. No so se l'è stà là, se l'è veridica, xe stà el so poro nono, vui dir, no? Conteme na, na che? Una tua. Una de un prete, alora. O de preti o de gati, vedemo. No, de gati te contar. Adeso vien quela dei porsei, la sonada, no? Dopo vien la sonada dei porsei de Marasca. Sì. Alora lu la ga bel che te la gucia. El prete e el sindico de la cità, i se... Sindaco. Sindaco. Sindaco, eco, sì. Sindaco, el sindaco. I se dea mia tanto, no? Ah, va. Ah, i lighea mia i muli, i mui darente, no? No. No. Quando i disea cusì, se vol mia ben, era el prete, i barufea, alora. Una drita e una sanca. Una drita e una sanca, el prete te la sua e el sindaco te la sua. Eco. Ciò, e ghe n'era un morador, un talian che l'era poareto de star darente a cesa. Sì, ciò. E el gavea na mula vecia. Na musa. Na musa. E lì resolvè ndar a Santa Catarina, vere che su là l'era tere bone e tal, pasiar. Ndavea, ga comprà tera, ciò, ciapà, tornà indrio, ga cargà a mudansa, se foi. E la mula ghe stea mia in sima al camion. Che l'era vecia, ga lasada là. Lasada là, la stea mula. Magra fenìa. Là de du o tre dì morto a mula drio a cesa. Ah, signor. Ciò, pasa un dì, pasa un dì, pasa due, pasa tre, pasa quatro, pasa na setimana, nisuni va a portar via a mula. Ma donte, ma la musa morta! E scominsia a spusar, vien corbi e tal. E el prete l'à pensà. E l'à dita: "Vo do parlar con quel bicho veio là, mi." Col prefeto. Col prefeto, toca incararlo. Toca incararlo, che là nisuni la porta via. Ciò, l'è ndà zo, batesto, l'è ndà rento, quando che el sindico lo ga visto, che el ga indrisà i cavei, "Saralo qua a far che deso quel lì?" Sì, ciò. Ga dito: "Bongiorno, bongiorno. Cosa vuto ti qua? Xe na setimana che ghe n'è na musa morta lasù drio la cesa, la spusa, vien corbi, porta malatie, e nisuni la ga portada via fin qui." Come dir che l'era in cargo de la prefeitura. Prefeitura, né? Secretaria de Obras. E el sindico lo ga vardà, se ga postà co tuto la so calma, ghe ga dita: "Prete, che mi so", el ga dita, "l'è el prete che el ga de cuidar dei morti quando more qualchedun." Odio, no. Ciò. Te ga visto? E el prete se ga drisà i cavei, ma se ga postà co tuta la so educasion, el ghe ga dita: "Signor sindaco, te ghè proprio rason. Mi me toca cuidar dei morti, sempre fato. Ma mi go l'obrigasion de visar i parenti quando more qualchedun." Bona, bona. Sio pareciai? Poso ndar banda i sonadori? Quela dela porcheta, alora. Sì, dela porcheta. Dei gati. Sì, mi vao banda i sonadori. Vai là, vai là. Eco, cusì. Bonasera, Valmor. Ma rostica, come stai? Son contentisimo de eser qua ancora. Ah, va, pensa noantri alora. Par l'amor dei santi, sera a casa, telefona el ciama, dis: "Seto drio far che? Drio vardar la piova", che piovea a Garibaldi. Sì, ciò. Ciapa, partìsete, tote la gaeta e vegni qua. Sì. E son rivà qua. Te go visto? Spetacolo. Grasie che te si vegnesto. Serginho, l'è... Go dit, via telefono el pol eser bon. No, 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 te dà mia tempo. El pol eser bon, el ven n'altro giorno. Gavemo el Serginho qua. Serginho, bonasera. Bonasera, Edgar. Auguri al Filò Talian. 2 ani, ciò. 2 ani. E volea dir sol, se te me asi un minuto, sì, de espresar, l'è cusita che se dise, la me satisfasion e la me admirasion. Quando mi go scominsià a sonar talian e tal, se scoltea dir de Valmor Marasca. Sì, ciò. E poi son qua con quel grande omo che tanto ga fato pa la cultura taliana. Metro e 75. Prima volta che sonemo insieme, semo qua. Se sbaliemo, no ste... No sti badar. No sti badar, che gavemo ensaià gnente. Cusì proprio. Ma l'è un onore. Parché la musica la pol darme pochi soldi, ma tanti amici, né? Tanti amici. Ah, con certesa. Momenti agradabilisimi. El Serginho mi l'à visto sonar inti congiunti. Sì. El tempo qua che gera ancora el Wilson, dopo in Barbosa. Ah, sì, eh? El tecladista. Tecladista, aranjador. Grande maestro. Eco, e lu compagneva el grupo qua. Sì, sì. Spetacolo, el m'à fato... Sì. Era l'epoca dei Canzoni d'arte. So che lu el vedea sempre in sima al palco, dopo che tre i fiori e le tosate. Sì, ciò. Ma Serginho fea baxo. É baxo, é Jaime che tira i fiori. Jaime tira i fiori. Jaime che tira i fiori, ciò. A parte bela che tuti volea era trar i fiori. Sì, claro, dopo le dise cusì, "Ma varda, solo m'à dato el fior." El Jaime l'è na figura. Maraveia. Alora, noantri del Filò, in nome de tuta la nostra equipe, noantri volemo ringrasiar a valtri due che questo momento si qua, ma in nome de valtri due volemo fare un ringrasiamento a tuti quei che ga contribuìo co a so parte, no solo inte a musica, come sonar, come participar del Filò. Se xe 2 ani che semo qua, son sicuro che mi sol faria gnente. Mia vera? E l'importante, Edgar, za che te ghe tacà su questo discorso, che se te ghe sei mia ti, no gh'è mia apresentadori, no, noantri a sonar musica italiana, nesun me fa veder, alora sì. Nesun te fa veder, invese che se valtri, gh'è le radio che fa i programi italiani, che me sona le canson, e gh'è quei anca che mete le live come te fai ti qua, che l'è un spetacolo. Me ricordo che del, com'è che l'era, el Covid-19? Del Covid-22, alora, parché semo 2 ani dopo. Semo qua, sani e salvi, che ghemo scapà de questa, mi credo che noantri morimo pi. Sol qua de 100 ani avanti, ocio là. E ringrasiar a quei che xe casa, quei che ga scompartìo, che scompartise, che colabora, che asiste, che me varda tuti i marti de sera, vero? Eco. Con certesa. Valtri si due de quei che de pi xe vegnesto qua. Sì o no? No, tanto Valmor, ma no semo mia vegnesti tante volte come ti. Ah, sì. Alora, un ringrasiamento special a tuti. No femo nomi che alora no se desmenteghemo de nesun. Tuti quei che ga participà, che ga contribuìo, che xe stato co noantri inti 2 ani, eh. Eco. Maravilha, maravilha. Maraveia, eco. Parabéns, stroconasso a tuti. Eco. E anca ringrasiar i patrocinadori, che xe... Con certesa, se no ghe era lori, eco, che i me giuta anca lori. Va ben, Serginho, tuto a posto? Tuto a posto. Mi vao drio, mi son l'acompagnante, poi. Parabéns. Ma te pol tirar anca ti un per, che alora ti te vè drio ti. Sì, dopo. Alora mi credo, ndè un colpo a la sanca, un colpo a la drita. Va ben? E ndemo avanti. Ma i vol saver quala che xe quela da porsela, del porsel. Claro, che storia xe? L'è un scherso, ma dis la porsea, che vol dir na porcheta, o la bucia. La che? La bucia. Bucia. La cina. Eco. La cina. Cini, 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 cini. Eco, parché... No, bucia xe i vedei. No, anzi che ciamei buci ai vedei. Ma inte la... Cini, porcheti. Cini, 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 cini. De Napoli. Boa, boa, beh, beh. El ciucio, sa cosa l'è el ciucio? Sì. L'è el porcheto. Parché alora? Ah, el dialeto, dipende dai dialeti. Ah. E noaltri la bucia, el bucio, i è inte la Val dei Mocheni, lì del Trento, de l'Italia. Varda ti. I ciama i buci. I buci, ai porchi, no ai vedei. Eco. I vedei, le vedele. Vedei, vedei. Alora parlè un pochetin, so che l'è un scherso de la musica qua. Oh, so par valtri rider, goder. Ma elo vera che te fè in diverse lengue? Sì, adeso sì. Adeso ndemo veder Valmor Marasca poliglota. So che el porco l'è sempre quel. El porco che ga sempre a bagna. Vai! La porsea. La porsea, la porsea, la porsea la ga fato i porsei. La porsea, la porsea, la porsea la ga fato i porsei. I era tuti grosi e bei. La porsea la ga fato i porsei. I era tuti grosi e bei. La porsea la ga fato i porsei. In ruso, in ruso. La Porcioschi, la Porcioschi, la Porcioschi l'à fati i porcischi. La Porcioschi, la Porcioschi, la Porcioschi l'à fati i porcischi. La Porcioschi, la Porcioschi, la Porcioschi l'à fati i porcischi. I era tuti grosi e bei. La porsea la ga fati i porsei. I era tuti grosi e bei. La porsea la ga fati i porsei. In italiano, in italiano. La maiala, la maiala, la maiala l'à fati i maialini. La maiala, la maiala, la maiala l'à fati i maialini. I era tuti grosi e bei. La porsea la ga fati i porsei. I era tuti grosi e bei. La porsea la ga fati i porsei. I trentini là de la Val dei Mocheni, alora. E la bucia, e la bucia, e la bucia l'à fati i bucini. E la bucia, e la bucia, e la bucia l'à fati i bucini. E la bucia, e la bucia, e la bucia l'à fati i bucini. I era tuti grosi e bei. La porsea la ga fati i porsei. I era tuti grosi e bei. La porsea la ga fati i porsei. In bergamasco, de la regione de Bergamo. La rueta, la rueta, la rueta l'à fati i rueci. La rueta, la rueta, la rueta l'à fati i rueci. La rueta, la rueta, la rueta l'à fati i rueci. I era tuti grosi e bei. La porsea la ga fati i porsei. I era tuti grosi e bei. La porsea la ga fati i porsei. In aleman, in aleman, in tedesco. E la schwaina, e la schwaina, e la schwaina l'à fati i schwainsini. E la schwaina, e la schwaina, e la schwaina l'à fati i schwainsini. E la schwaina, e la suena, e la suena l'à fato i suensini, i era tuti grosi e bei. La porsea la ga fato i porsei, i era tuti grosi e bei. La porsea la ga fato i porsei. E in cinese, in cinese. Cian cin ciun, cian cin ciun, cian cin ciun la ga fato i cincini. Cian cin ciun, cian cin ciun, cian cin ciun la ga fato i ciuncini. Cian cin ciun, cian cin ciun, cian cin ciun la ga fato i ciuncini. I era tuti grosi e bei. La porsea la ga fato i porsei, i era tuti grosi e bei. La porsea la ga fato i porsei. In arabe, in arabe, in arabe. Ami, ami, ah, ah, ah. Ami, ah, ah, ah. Ami, ah, ah, ah. La ga fato i amaini. Ami, ah, ah, ah. La ga fato i amaini. Ami, ah, ah, ah. Ami, ah, ah, ah. Ami, ah, ah, ah. La ga fato i maialini. I era tuti grosi e bei. La porsea la ga fato i porsei. I era tuti grosi e bei. La porsea la ga fato i porsei. In paraguaio, in paraguaio. E la ciancia, e la ciancia, e la ciancia l'à fato i ciancini. E la ciancia, e la ciancia, e la ciancia l'à fato i ciancini. E la ciancia, e la ciancia, e la ciancia l'à fato i ciancini. I era tuti grosi e bei. La porsea la ga fato i porsei. I era tuti grosi e bei. La porsea la ga fato i porsei. In brasilian, in brasilian. A porquinha, a porquinha, a porquinha ela fez os porquinhos. A porquinha, a porquinha, a porquinha ela fez os porquinhos. A porquinha, a porquinha, a porquinha ela fez os porquinhos. I era tuti grosi e bei. La porsea la ga fato i porsei. I era tuti grosi e bei. La porsea la ga fato i porsei. Oh, Sergio! Che spetacolo, che maraveia! El ciancio anca. Ó, aproveitando aí, ó, momento Mig Plus, o leite UHT perde o valor nutricional? Não. O leite UHT é somente submetido a um processo térmico chamado ultra high temperature, que destrói os micro-organismos que porventura podem estar presentes e aumenta a sua vida útil de prateleira, inclusive não necessitando a refrigeração, mas as suas características físico-químicas são mantidas. É o momento Mig Plus. Vamos aos nossos patrocinadores culturais. Tornemo in seguita, vai lá! Plus a Buffon. Atuamos no segmento de TRR com a Petrofácil e a Petrogás, no ramo de combustíveis de aviação com a Volare e nos transportes com a Sólida. Somos a primeira empresa do segmento a ter certificação de compliance. Somos feitos para todos, da cidade ao campo, da rodovia ao aeroporto, do produtor à indústria. E você faz parte da nossa história. Viveiros Pitol, mudas de nogueira pecan, com assistência técnica pré e pós-plantio. A Pitol de Anta Gorda industrializa inúmeros produtos à base de nozes e in natura. Linha de cosméticos a partir de nozes com qualidades garantindo proteção à sua pele. E tenha sabor e saúde em sua mesa com o óleo de nozes Pitol. Maraveia, che spetacolo! Marco Marsaro, vuto vegner dentro qua, Marco? Vien qua, Marco. Quei casi vol saver, ma... Bonasera. Bonasera! Come va, là? Bonasera, ben pulito, musiche, ti? Valmor, Serginho. Eco. Maraveia, n'antro filò. Sì. Ci tá tante de novo che... Tanta gente drio veder me. Tanti che me... Come che faz compartir, Marco? Che vaga là, deso che, talvez che deso mi parlo e ci tá. Te sai de la live, te ve là, ghe xe el botonin scompartilhar, clica e alora te pasi vanti, né? Va del Facebook. Tanto importante par nantri i scompartilhamenti. Va ben. Che l'è con quel tanto lì che se riva distante, persone che ga mai visto, le vede, dise: "Ma xe chi bruti là?" Sì. Alora dà serto, no? I vede i bruti, se ferma par asistir, no? Ma alora, ci tá, sì, poso dirle? Sì, che xe Paraí, Pedras Grandes de Escolto, Bento Gonçalves, Quilombo, Formosa, Marau, Carlos Barbosa, Roca Sales, Xavantina, Cordilheira Alta, Francisco Beltrão, São Valentim do Sul, Tapera, Charrua, São Paulo capital, ghe xe anca de Chapecó, Coronel Pilar, Porto Alegre, qua da capital del Rio Grande do Sul, Nova Bassano, Eldorado, Sarandi, Erechim, Dois Lajeados, São Lourenço do Oeste, Blumenau, Água Doce, Nova Araçá, Panambi, Arroio 30, Moraes Almeida, São Domingos do Sul, Nova Prata, Campinas do Sul, Nova Alvorada, 13 de Maio, Montauri, Nova Bréscia, te che guadagnà el festival là, né? Guaporé, Cordilheira Alta, Concórdia, Seara, Videira, Taquara, Pinhalzinho, Sarandi, Arvoredo e Colombo. Madona, Paraná. Colombo xe darente Curitiba. Curitiba xe là su tel Paraná. Struconaso a tuti, ma infati a tuti valtri che si drio vederme noantri. Marco, stasera gera pa eser el nostro filò, era pa eser dentro del proieto Viva o Talian. Viva o Talian. Sì. Devido a un paro de cosete lì. Gavemo bio diverse cose che mi andato de acordo, ma infati no xe stato par volontà de nisun, va ben? Alora, a Secretaria da Cultura do Estado do Rio Grande do Sul, né, vai apresentar, através da nossa equipe, né, 12 lives, né? 12 lives. 12 lives, Viva o Talian, né? É um documentário, é um trabalho bonito, é pesquisa, é levar pras pessoas da comunidade, pra quem assiste, o que se faz de interessante pela cultura taliana. A arte, a música, certo? O teatro, o entretenimento, a própria língua, né? Religiosidade, culinária, artesanato, jogos típicos, né? Sì, ben. Envolve tudo isso que fazia parte antigamente de um filó, né, Marcos? É, così. Que era um momento de alegria, de descontração, das famílias se encontrarem. Eco. E alora el filò l'è na parola, e xe un momento, xe un evento tanto forte dentro de la cultura taliana. Cultura taliana, sì, che xe vegnesta coi nostri imigranti, mia vero? E noantri vivemo questo momento tuti i marti de sera, 2 ani. Sì, Marco? Qua. Eco, maraveia. Semo drio portar vanti e deso alora te cità, fando el levantamento de le cose che lori fa, che tante cità, che semo drio fare peschise deso, cada entrevista, cada conversa maravilhosa, alora che dopo vegnemo mostrar. Tante ridade, tante piandeste, tanta emosion, tante cose che salta fora. Então, a realização é Stephen Projetos, vero? E o patrocínio da Cooperlate, que é uma cooperativa aqui de Serafina Corrêa. A Cooperlate, Josiel, tem aí o loguinho da Cooperlate que está agora em julho, né? Vai promover a Expo Cooperlate, né? Opa. Então será dia 15, 16 e 17 de julho, Expo Cooperlate. Eu nem sei agora qual que é a edição, mas enfim, é uma cooperativa aqui de Serafina Corrêa, que a gente tem muito orgulho dela, por ser serafinense, né? Pelo crescimento, desenvolvimento. O slogan deles é "Desenvolvendo-se com você", certo? E a Cooperlate também, além de contribuir no nosso projeto, contribuiu no projeto, né, da Cucanha Scola de Talian. Muito bem. Nós temos a Paludo, Moda e Estilo, nosso patrocinador, o Camilo e sua família, e as sete lojas, né, que eles têm na região, nossos patrocinadores também, né, do projeto. O Supermercado Marim, do Rodrigo, do Ney, de toda a sua equipe, que são dois supermercados em Guaporé. Se não, Arocha, que que é isso? Vem cá, é comigo aqui, ó, né? Então, essas pessoas que se colocaram à disposição, eco, a JMF Conexões, o Jaime completou aniversário esses dias, né? Hoje fui lá, estavam comemorando, né? Jaime, un struconasso a ti, che quando so stato là, ghe go dito: "Marosca, não tem como não te apoiar por tudo que tu faz, pela cultura, por todo o teu trabalho." Então, a nossa empresa está à disposição pra ajudar, contribuir, né? Maravilha. Maravilha, Jaime, a Quinca, e a tuti che laora là inte la JMF Conexões. Va ben? Qua de Serafina Corrêa, che vende par tuto el Brasil, che te go visto? Tuto el Brasil, xe gigante, ciò. Gigante, de mais de 3.000 itens de produtos. A Trudel Implementos Rodoviários, conheci o Tony, em dois toques fizemos amizade, né? E já tá patrocinando, que é Implementos Rodoviários, que faz produtos de peso, mia vero? Che fa le struture de camioni grandi, eh? Che te go visto, eh? Eco, pra ter uma ideia, faz uma estrutura pra um caminhão, uma plataforma de 22 metros, pra colocar uma usina de asfalto, né? E depois fazer o asfalto mais prático do que buscar o produto lá e trazer. Então vai aquele caminhão longo, né? Com a usina em cima, só traz a matéria-prima. Que maravilha! Tony, un struconasso a ti. A Casa Prima Comércio Eletrônico, hã? Un struconasso. Vanzin. A Vanzin che l'è vegnesto qua. Valmor, foi tu que indicou, né, Valmor? Indicou o Divanildo Vanzin, né? E eles têm uma e-commerce, né? Que vende muito produto, né? Lá em Caxias do Sul, então paga ICMS, então todas essas empresas são através do ICMS aqui do estado. Então, agradecimentos à Secretaria de Cultura aqui do Rio Grande do Sul, né? E um agradecimento especial à Orthodontic também, opa, anca, eco, uma empresa de Marau, un struconasso a tuta a fameia Colet, a Stella Piazza e a tuti lori che xe nostri patrocinadori, nostri amici. Vero, Marco? Ben cusì. Que maravilha, eh? Então, o financiamento é do Procultura, Governo do Estado do Rio Grande do Sul. É um prazer, na alegresa par noantri, che i xe drio giutarme, eh? Eco, a rivar fin casa vostra par via de questi municipi, 12 live fora de casa co na equipe grande. Ora, va ben? Vila Flores, giorno 10, né? Stasera. Eco, giorno 10. Gheto lì? Vuto vegner vanti, vien qua, ciapa el microfono e vien qua. Então, Marcos, fala aí os dias do projeto. Ah, sì, alora giorno 10, deso de maio, garemo alora a Vila Flores. Alora scominsiemo là. Scominsiemo là. Dopo el giorno 24 de maio a Nova Alvorada. Nova. Era che vien rento Roger, con tute le date giuste. Me vedà so altri due, mi vo vanti là. Sì. Parlemo alora le date, che ghemo parlà alora a maio, adeso giorno 10, Vila Flores, che ga parlà Marco, né? Sì. Vera? E dopo a Nova Alvorada, giorno 24. E el mese de giugno, alora, giorno 7, Veranópolis, te a Casa dea Cultura, Frei Rovilio Costa, bel nome, né? Sì, ciò. Eh? Brai. E anca el giorno 21 a Nova Roma do Sul, che l'è mia donde l'è de star Divanildo Vanzin. Sì, a so fameja xe de là. Xe de Nova Roma. Sì. Eco. Giorno 5 de julho a Paraí, Paraí. Sì. Giorno 19 Fagundes Varela, in agosto, giorno 2 Rolante, giorno 16 Antônio Prado. E dopo, giorno 30 a Nova Padua, e giorno 16, no, giorno 30 a Nova Padua e dopo finimo in setembro a Casca. Sì. Che l'è, mia vera? Eco, eco, alora finimo a setembro qua a Casca. Ma gavemo Serafina che no ga data. Eco, sì, che toca remarcar la data. Eco, alora ancora gavemo Serafina Corrêa. Va ben? Se no ga data par far la prima qua Serafina, talvez femo l'inseramento, o talvez femo là in medo, mia vera? Eco, vedemo là Stephen Projeto, come che i vede lori là, che i me repasa. Come che i cata mejo, né? Eco. Ndemo a sonade? Sì, sonade. Mi go idea de sì. Che ormai xe a posto i sonadori. Sì. Dopo de sonade, Brutin qua par contar storie. Sì, sì, toca contar quela del nono là, che ga dito che ga una del nono. Ah, ga na storia del nono. Sì, sì. Mi go, adeso i sonadori podaria far due. Due sonade. Una de Serginho e una de Marasca. De Marasca. O una de Marasca e n'antra de Serginho. Come che volevate? Vai là. Cominsiemo con Valmor, dopo femo musiche ben tipiche, che te ghè parlà del filò, né? Sì. E alora che chi fea ti filò, i cantea, i balea, ma dopo mi vui, se te me permiti, dopo vui saver parché che i ciama Brutin de Brutin. Spiegheme. Parché l'è bel. Dai, Marasca. Con sacrificio go comprà un camioneto, a volte patia fame, ma adeso son contento. Da tribulà nesuni me vardea, intanto i altri fea festa e mi là che laorea. Tute le tose le scapeva come mate, parché soldi no ghe n'ea gnanca per le cicolate. Ma adeso sì, go soldi e son fasero, fina quele meze stranie le vol far qualche viazeto. Son mezo bruto, ma le dis che mi son bon, e tute le vol carona insieme a mi ntel camion. Son mezo bruto, ma le dis che mi son bon, e tute le vol carona insieme a mi ntel camion. Andove vago porto drio el sifoloto, a la sera dormo tardi, a la matina su le 8. More le dise con tanta satisfasion che no gh'è na roba mejo che viagiar te un camion. Meno patate, milio, vin, anca sigole, a volte viazo vodo sol pe ndar drio a le tose. Quei che me vede i ven verdi de la rabia, ma mi intanto me la rido e meto l'oseleto in gabia. Son mezo bruto, ma le dis che mi son bon, e tute le vol carona insieme a mi ntel camion. Son mezo bruto, ma le dis che mi son bon, e tute le vol carona insieme a mi ntel camion. Vago la praia, l'è tute là de braghete trasparente, tanto strete, robe de deventar mati. Anca inte i baili le vedo de minisaia, le ven ntel me camion e mi la lavo la baia. Faso un saluto a tuti i camioneri, anca par tute le tose un strucon con rispeto. La nostra vita l'è de star sempre inte a strada, dove gh'è done o tose, sempre dar na businada. Son mezo bruto, ma le dis che mi son bon, e tute le vol carona insieme a mi ntel camion. Son mezo bruto, ma le dis che mi son bon, e tute le vol carona insieme a mi ntel camion. Xe stata par ti, Brutin, son mezo bruto, ma tuti volta el camignon, eh? Eco, Brutin, l'era proprio par voi questa qua. Ma che cantea na volta? E l'alegria la vien dai giovani, e l'alegria la vien dai giovani, e l'alegria la vien dai giovani, e no dai veci, no dai veci maridà. Ciribiribim doman l'è festa, ciribiribim no se lavora, ciribiribim go la morosa, ciribiribim de ndar trovar, ciribiribim go la, ciribiribim no se lavora, ciribiribim go la morosa, ciribiribim de ndar trovar. E l'han perdute, l'è ndando a mese, e l'han perdute, l'è ndando a mese, e l'han perdute, andando a mese, e da quel dì che mi son sposà, ciribiribim doman l'è festa, ciribiribim no se lavora, ciribiribim go la morosa, ciribiribim de ndar trovar, ciribiribim doman l'è festa, ciribiribim no se lavora, ciribiribim go la morosa, ciribiribim de ndar trovar. L'inverno l'è pasato, l'aprile no ghe n'è più, l'è ritornato in magio al canto del cucù. L'inverno l'è pasato, l'aprile no ghe n'è più, l'è ritornato in magio al canto del cucù. Cucù, cucù, l'aprile no ghe n'è più, l'è ritornato in magio al canto del cucù. Cucù, cucù, l'aprile no ghe n'è più, l'è ritornato in magio al canto del cucù. L'inverno l'è pasato, la neve no ghe n'è più, l'è ritornato il sole al canto del cucù. L'inverno l'è pasato, la neve no ghe n'è più, l'è ritornato il sole al canto del cucù. Cucù, cucù, l'aprile no ghe n'è più, l'è ritornato in magio al canto del cucù. Cucù, cucù, l'aprile no ghe n'è più, l'è ritornato in magio al canto del cucù. Vien dentro, vien dentro. Mi go idea che metemo su un congiunto, ma sì, sì, ma mi e Brutin volemo far parte. Ma come quela alora? L'era par mi quel'altra, del Brutin. Sì, sì, quel'altra sì. Vien qua. Parché, mi voi saver mi parché che mi ga afilà del Brutin. No, no, no. No, cusì no dà, el vecio Trivelin ormai l'è maciapà. No, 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 cusì no dà, el vecio Brutin ormai l'è maciapà. Mia ben cusì. Sì che l'è farina del saco ancora. Dal mulin col... Ma se che farina alora. Semola, anca semola, na volta te dei mulin, portese. Gheto che ti de... Agora tá especial de primeira. Quatro toquete de mim. Não, tu tá bonitão. Eu sempre fui bonito. É, tu tá na... Tá bem, hein? É, conservado. Tá conservado, é. É um gatão. Tá bem, é. Tem que ser, diz outro, conservar, né? Porque senão cai, sì, sì, sì. Scolta, opa, parla. Quelo del gaton, sa che na volta era do taliani. Sì. Ciò, un talian, lu, el ciapea soldi, e lu comprea tere, e lu comprea vache, comprea tori, comprea porchi, e via, auti, tratori. E ghe era un aleman, lu, poro can, laorea come un mus, ma mai gnente, mai gnente, dis: "O crinco, ma se eu trabalho bastante, como é que tu ganha tanto dinheiro e eu não tenho jeito de ganhar dinheiro?" El dis: "Ma mi te insegno, ma ti fa cito." "Como é que é?" Dis: "Olha", dis, "eu cuido, quando um copa um porco, Mi po ghe robo un poco de salam, ghe porto via la bagna, e porto via anca la carne, dopo vo rento, ghe porto via anca porsei, e dopo mi vendo e ciapo i soldi. Vo su in colonia de l'altra parte e mi ghe cato zo el milio, dopo el vendo e ciapo i soldi. Parché che mi compro le cose là? Ah, quer dizer que então o senhor vai lá no vizinho, quando que ele matar o porco, eu pegar o banha, aí eu posso ganhar um dinheiro. Ma claro, dise, ma fate furbo, movete fora, aleman. Ciò, e mi che un giorno el visin ga copà quatro, sinque porchi, che na volta ghe ne copea tanti in un colpo sol. Ciò, el ga pensà l'aleman, "Oxe de noite eu vou dar um xiratinha lá." Ciò, quando el sta la sera, un xiratinha. El va rento in cantina, pian pianin, pian pianin, tuto scuro, no ghe era luce quela volta là. La dona sola, "Ciò, vecio, vecio, senti, senti, so in cantina." E scolta, e el ga batè na lata cusì, tran. E va, va, vecia, chi sarà che le sente? Sì, chi che l'è in cantina? È o cato di novo. Gato de novo. Gato furbo. Gato furbo. Parché el talian ndea rento, el ghe fea, quando i s-ciochea, el ghe fea miau. Ah, bon. E alora, miau. È un gato. Invece che l'aleman smiaulare, che è o cato di novo. Ô, Brutin! Sì. Tá tudo bem? Tudo certo. Contemo una, ma ti te ghè dito che te contei na storia de un nono che gavea 90 ani, mi son bramoso de saver chi che l'era quel nono lì. Ah, mi gnanca so mia chi che gavea nome, ma l'era un nono de qui de sti ani, sì, alora xe na storia vecia. Vecia. Lu e la nona. Pelosa, che gavea storia lì. Pelosa, sì. Col pel alto, co la mufa. Sì, ciò. Ciò, alora sto nono e nona i gera de star del 10º andar, de l'apartamento del 10º andar. Veramente alto, su. Su e zo, là i gera in gamba ancora. Sì. Un dì la nona, ciò, la va su, ciapa l'elevador su, la riva rento tel quarto, e el nono l'à butà co n'antra. Ah, co na ragasa, ciò. No. Ah, no, la ga dito. La nona riva su, poareta, sfenìa. Tuta storta, e lu là, ciò, paia te co l'altra. Madona, paia e paia. Paia parejo. E dixea come che a smorosar l'è fare l'amor, né? Capisi come se parlea prima, te capisi come che te vol, né? Smorosar, fare l'amor, l'è marasca, l'è fare l'amor, l'è namorar, namorar, de na volta, morosar. O marasca. Questa qua l'è na parola de dopio senso. No, è isso lì. Parché tanto se namora, l'è una cosa, adeso far l'amor l'è n'antra. L'è na parola de dopio senso. Valtri che sé casa savè cosa l'è far amor. Sì. Ma vuto veder che la barcheta pa fare l'amor. Alora, te quel tempo là, chi fava le musiche, i parlava, no ghe gera quasi na sonada che no disese, na cantada, vero? Mejo dir che no disese fare l'amor, eh? Sì. Ma quela idea che i gavea quel tempo là, fare l'amor, l'era inamorar, l'era stare insieme co na tosa che te ghe volei ben, parché fare l'amor. Gnanca no i la tochea chei tempi là, ma sol stare insieme, sprosiare, contarsela, gera far l'amor. Eco, alora la ste vecia la ga catai là, né? Tel flagra. Tel flagra. Alora gera far l'amor tuti i giorni de ancoi. Far l'amor i giorni de ancoi. La integra. Paia parejo. E lo ga ciapà, ciò, sto nono, e lo ga ciapà, butà fora pa finestra. Ma donte, 10 andari? 10 andari, da dove el nono riva, dove se ga spatifà. Com'è che xe a parola? Spatifà. Spatifà. Spatifà el nono. Sfenìo. Copà el nono. Copà. Copà, morto. Par via de un estro de quei lì. E alora ela scominsia a piander, ciò. Scominsia a piander, par l'amor de Dio. Cosa che ti fato? Mi no volea coparlo, mi no volea coparlo, ma lo ga butà fora. Ciamato el juiz, toca andar dar depoimento dopo, né? Alora el juiz ghe ga domandà: "Nona, come xelo stato la storia? Mi vui saver." Sì, ciò. La ga dita, son rivada rento, lu l'era là, con quel'altra là, la ga dita, co na ragasa là, e mi lo go ciapà e lo go butà fora pa la finestra. Ma con intension de copar? No, sensa intension de coparlo. Eco. Parché co 92 ani, là se fea l'amor con quela là, mi pensea che el zolea anca. E da zola, con quela età là, che dita, drio far chei laori là, mi go ito el Zola, lo buto fora quel Zola. El ga... Ó, não é doloso, é culposo. Culposo. Culposo, sem a intenção de matar. De matar. Sem a intenção, é. Oh, ghe ne sta n'antro che gavea 89 ani. 3 ani manco, sol. Sol 3 ani manco, ciò. De repente na tosata de 22 ani, digo, la speta un tosatel. Ah, ma là. Del nono. E che el nono, e dai, e dai, e sì, e vai, e dai, e ciò, e fin che ndai là davanti del juiz. E l'avogado che defendea el nono, ghe disea: "Dove se ga visto, meritisimo, questo qua, sto nono qua, con tuto el laoro che el ga fato, lu no ga pi forsa far quele cose là, no?" E po' el dise: "Nono, caveve zo quele vostre robe lì, che femo vedere al juiz." Ma donde? Ciò, alora el nono tira zo le robe, e l'avogado, ciò, de la parte, ghe disea: "Imaginarve voi questo qua, se el fa ancora qualche cosa", che ciapea mal. El brindolon. Ciò, el ghe disea: "Varda ti se questo qua fa ancora qualche cosa." E el nono ghe dise al avogado: "Se no te se fermi, perdem la question." Se molestea co l'altro. Segura. Oh, de casa. Ciò, ma ndemo pa la panocia. Pian. Vanti ndemo là con Franco Saccardo, che el vol mostrarme che l'è stato a casa de a fameja de Valdinei Marin. Ma Marin ghe n'è par tuti i cantoni, vero? Marin. Che cognome che ghe n'è? Oh, Josiel, meti su lì Franco Saccardo che fa una ciacola con, scolta ben, con un cristian, na fameja che xe Marin, de Nova Padua, che i ga na varietà de ua che se ciama Perlona, che a xe na varietà de ua che quando i la piantea no la gera proprio bona, ma che de gerasion par gerasion, un de a fameja, un tosato gioveno, el ga mantegnesto questa varietà, eco, questa sorte de ua, lui parla ben, la sorte. Na volta i dizea mia varietà, i dizea na sorte de ua. Na sorte. Che soto al cuerto de la lona, vero? E coi produti che i ghe mete ancoi, el produse ua par vender e la mantien 5 mesi. Tel vinhal 5 mesi, é importante vocês, interessante assistirem esse documentário que ele fez, essa entrevista com esse senhor, e che fa, questo toso, no senhor? Eco, Franco Saccardo, e questa varietà de ua, chissà, vero? Che quasi mezo ano. Ma signor, 5 mesi, e varda quanto bela che a xe. Ndemo veder. Varietà Perlona, vai là. Ehi amici, semo qua da Marin Valdinei, al Curussù, cità de Nova Padua, che ne spiega qua sti graspi de ua, vardè solo che rasa de ua che fa sto toso qua. Mi digo che el vien qua a cantarghe a serenata a sera parché vegna bea. Che ua xea questa, Valdinei? Questa qua l'è a Perlona. L'è a ultima ua de mesa che vien de tute ue de mesa che ghe n'è. Ah, questa xe l'ultima che se maura. Eco. Ah, vito che beo. Ma qua dentro, oh, ma quante ua gheto qua dentro? Varda che roba, quante qualità gheto. Ghe n'è 17 sorte. 17 sorte. E ora questa te ghe dito che se ciama la ua? Perlona. Ma dopo te me ghe dito che te ghe, sicome che mi son da l'Italia, fame vedere anca la ua Italia che te ghe qua. Dove xe la ua Italia? La se ga fenìo. Ah, la ga za magnà tuta, te visto? Eco. Mi rivo da Italia e ga za magnà tuta la ua Italia. Par quela che ghe n'è pi, questa qua l'è a ultima. E quela qua l'è a ultima sorte. No, che... E che xe, che ua xe che xe? Quela l'è Isis. Ndemo farne vedere, dai, spieghe qua che ua che xe. E quela qua, questa xe la Isis, alora, questa. Questa qua l'è sensa samensa. Sensa graniti dentro. Ma che bea. No ghe n'è pi, varda. Saria stà bel quando che l'era pien qua. Deso che... Alora l'era bel de veder. Sì, parché deso xe la fine che, quanti che ne gavemo ancora? 23, 22. 22. 22 de aprile xe proprio la fine. Però, eco, sito contento de ti? Te piaxe fare sto lavoro qua? Ma claro, l'è el mejo lavoro che me piaxe far, l'è questo qua. Ho capìo. Te ghè proprio pasion de ua da mesa. Che bon. E che so mi, a varietà qua l'è a ultima che vien maura, e quela che dura de pi de tuta a varietà de la ua de mesa. Eco, e ora se volì... L'è quela de sti ani, a sarà vegnesta da Italia anca questa. Ma va, davero? Parché me ricordo che el nono el ghe n'avea qua de sora sti ani, e el gavea de questa qua, a più parte. Adiritura? E dopo me pare, alora el ga taià via parché no dea pi. E alora pasà un per de ani, alora che no mete solo de queste qua. Alora querte, alora la mejo. Querte la se maura mejo. Parché se smarsia tanto da piova, né? E tratamenti no ghe n'era chi ani là, e alora deso el dà, parché i ga inventà che loro quelone qua, querciarle. Eco qua tuto coverto, come che vedì, e qua semo soto el vignae, tuto coverto co le alone. Eco, e ora Valdinei, te piase? E ora te ghe vendù ua tuto el tempo, da quanti mesi xe che te si drio vendere ua? De questa qua go scominsià el 25 de janeiro. E so ancora drio. Mama mia, che beo, proprio beo. Eco, e ora se volì vegner vedere qua al Curuzù el vignale de Valdinei Marin, eco qua che xe ua par 5 mesi a ano. Eco, e ora ve speta qua, ma dopo ghe xe anca, ghe xe uvi, ghe xe naranse qua, ghe xe un poco de tuto. Un paradiso, bergamote. Chi lì in colonia l'è i ultimi che more de fame. Eco, no dirlo tanto, se no i capita tuti qua. I saludemo, dai. Ma l'è vera, lu, che in colonia l'è cusita. Eco. Eco alora. Vi saludemo. Stime ben. Salute a tuti. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Bravissimi, che bel reportaio, na curiosità interessante par tuti quei che pianta ua, eh? Gavemo tante varietà, se dixe varietà o se dixe sorte, come che ga dito Valdinei lì, gavemo 17 sorte de ua. E dixea sorte na volta. Beh, parole che fa mesonar, parole che ormai se dopera gnanca pi. Franco, grasie a ti. Dopo ghe n'è anca na nona che fa pasta suta, e ve mostrar dopo. Ma adeso noantri volemo far na opera de misericordia. Beto Pinzeta me ga fato saver sora un toseto che se ciama Matteo Danieli Ribeiro. Eco, che el ga anca lu quela malatia, che xe ciara, però, i ghe dixe la AME tipo 1, che ghe ocore de aiuto, parché la fameja la va a guastar co sto toso, par curarlo, o se no par farlo star mejo, e par mantegnerlo vivo, da par dir, che vol de pi de 6 milioni. Ma 6 milioni par na persona, par na fameja, xe tanti soldi, però par tuti noantri giutar no xe tanto. Eco, basta che giutemo. Alora vardè lì soto, valtri che si casa drio asistirme noantri, ciapa el telefono, bati un ritrato lì, che ghe n'è el Pix, si drio veder lì, che l'è na maniera de giutar. Oh, ma quanto ghe dao? Se ghe dao 10 reai, 20 o 50 o 100, vanti rivar a 6 milioni. Ma se no ghe demo gnente, no rivaremo mia a posto gnanca un. Se te ghè na scala che ga 100 scalini, te vardi in su e te disi: "Uh, ma che longa ca scala qua." Se no te fè el primo scalin, mai pi te vè rivar te i 100. E l'è cosita che funsiona, l'è cosita che... Ma adeso la idea l'è che valtri che si casa, ve metei tel posto de questa fameja, del pupà, de la mama, de questa gente che par lori 10, 100, 20, 30, 80, 1000 conti, se te ghe pol mandarghe 1000 conti, 2000, 5000, quanti che te vol ti, o quanti che no i te fa, che no te disi cosita, questi qua no i fa mancansa. Daghe quel che te pol, basta che sia col core, va ben? Alora ringrasiemo in nome dea fameja, in nome de quei che i è sta campagna da giutar questo picenin. Basta dir che l'è mejo giutar do che eser giutai, che 10, 50 o 100, 20, quel che ocore, quel che te pol, basta par lori, va ben? Alora tira na stampa, bati un ritrato col to celular, giuta questo picenin qua, va ben? Grasie a tuti, a valtri, che el Signor ve giute. Eco, ndemo vanti. Bon, mi voi ringrasiar qua la Adilnet, provedor de acesso internet con tecnologia fibra otica, la Mig Plus, che fa la rason par bestie sane e bele, la Baspan, che xe na marca de stivai, varda che bei stivaliti, par omini, par done, par tuti, e ga de pi de 10.000 items de produti distribuì par tuto el Brasil. Polivalente, o supermercado que tem o conceito de ser o mercado da família de Santa Rosa. Eco, valtri de Santa Rosa, eco, a si siori valtri là, no? Gavì la gioia de ver el supermercado Polivalente, qua a Serafina, che xe el supermercado Vitória, ringrasiar a tuti. Gavemo la vodka Raiska, la vodka che fa le mejo caipirinhe, Rede de Postos Buffon, abastesi qua, daghe valor ai nostri produti, a la nostra gente, a quei che i me patrosina, quei che xe co noantri. Gavemo la Pian Alimentos, rason par can, gati e pesi, che xe qua de Paraí, i nostri amici. Gavemo la Modelo Penei de Bento Gonçalves, eco, da fameja Cecon. Supermercado Marin de Guaporé, eco. La Paludo, Paludo Moda, Paludo Estilo, Paludo par vestire, calsar, tuta quanta fameja. Adeso ghe xe promosion, 15% de desconto in tuti i setori, quel che te ocore, e se no in 10 volte. E adeso i è drio ricever anca i lansamenti, eco, de la moda outono-inverno, as tendências da moda, os lançamentos, eh? Na Paludo, sua moda, seu estilo. Cosita. Grupo Pitola, empresa, produtos, pontos de venda, saiba mais nas redes sociais. Eco, plantar nogueiras é investimento. E agora tem Pitol Pecan, Pitol Pecan Garden, né? Que é um local aonde você pode passar um dia, passar momentos com a família, com os amigos, né? Aonde você pode dar comida aos peixes, fotografar, andar de pedalinho, né? E se não, andar de trator no meio do pomar, em meio à natureza, tem os balanços, né? Pode fazer um piquenique, eles têm um quiosque maravilhoso no meio do lago. Olha ali, olha que imagem linda, fantástica, né? Bem natural, né? Conheça esse local da Pitol, que é uma empresa fortíssima e que gera riqueza, por que não? Plantar árvores é riqueza, né? Maraveia! Gavemo la Orthodontic, a maior rede de aparelhos dentários do Brasil. Tem o vídeo aí, Josiel? Eco, procura lá. Venha sorrir com a gente. Em Marau, 9680-2923, Orthodontic. Vai lá. Orthodontic é uma clínica odontológica com tratamento acessível, atendimento de qualidade e profissionais especializados. Somos uma marca inovadora que investe em equipamento de ponta, garantindo os melhores resultados em tratamentos, com o propósito de fazer você sorrir. Vamos conhecer? Aqui, a Orthodontic recepciona seus pacientes. No atendimento 1, você terá todas as informações para iniciar o seu tratamento. Temos o telemarketing, onde acontece o primeiro contato da clínica com o paciente. Estes são os consultórios de atendimento, onde inicia seu sonho de sorrir sempre. Estamos esperando vocês. Um abraço da equipe Orthodontic. Eco che spetacolo, che maraveja, na bonasera a valtri che si casa, drio vederne noantri, un ringrasiamento special a quei che xe drio scompartir, eco, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, Mato Grosso, chisà qual stado o se no qual paese, ghe n'è gente anca fora del Brasil, drio vederne noantri. Mi vao banda i sonadori, o no? Guarda chi ciamo de qua. Se fuse far na sonada pa i brasiliani. Cosa te cati, Serginho? Ghe la femo? Ghe la femo, me pare che fa 90 ani deso in giugno. Opa! Sempre scolta. Jerônimo Isoton. El dixe sempre che te a época de política l'è seu Jerônimo. E te el normal l'è Jeromin. Seu Jerônimo, parabéns. Te a política l'è seu Jerônimo, e te i dì normai l'è Jeromin. E alora, ghe femo una a seu Jerônimo, stasera. Chi che ga fato un altro ano de vita? Seu Jerônimo, lu che ga fato un altro ano de vita, sabo? La nona Angiolina, la de Carlos Barbosa, la nona. I vien qua giorno 3. El giorno 3 i vien qua, ma la ga fato i ani sabo. Ah, va? Sì, un altro ano la ga fato. Scolta, ti te conosi so pupà de lu? Capace de sì. Seto la sonada che mi fao in fondo da colonia? Sì. Che xe mia un... Ah, quel nono là? Ah, l'è so pupà, sì. Eco! El nono e a nona, xe el pupà e a mama de Serginho. De Serginho, ma che, claro che conoso. Gheto visto? Eh? Visto un par de volte anca, no? Una... Ciò, ma drio far 90 ani, quanta invidia, eh? Eco. Noantri volemo rivar là anca noantri, vero Serginho? Mi voi sonar la gaita fin ai 95, mi go idea che rivemo ai 100. Ah, va! Sì. Oh! Brutin, è brutin. Ciò. Ciò. Cosa che femo alora i noni? Che femo una special alora chi? Lori scoltea là te radio, te prime canzone, Tonico e Tinoco. Tonico e Tinoco, Zé Béttio. Zé Béttio e a Turma da Maré Mansa. Eita là, vai! Meu coração tá pisado como a flor que murcha e cai, pisado pelo desprezo de um amor quando desfaz, deixando a triste lembrança, adeus para nunca mais. Moreninha linda do meu bem-querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda do meu bem-querer, é triste a saudade longe de você. Eu tenho meu canarinho que canta quando me vê. Eu canto por de tristeza, canário por padecer. Com saudade da floresta e eu saudade de você. Moreninha linda do meu bem-querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda do meu bem-querer, é triste a saudade longe de você. O amor nasce sozinho, não é preciso plantar. A paixão nasce no peito, faz cidade no olhar. Você nasceu para outro e eu nasci pra te amar. Moreninha linda do meu bem-querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda do meu bem-querer, é triste a saudade longe de você. Eh, Moreninha linda, che spetacolo! Demo ai nostri patrocinadori culturai, un minutin, tornemo in seguita, vai là! Somos a Bufon. Atuamos no segmento de TRR com a Petrofácil e a Petrogás, no ramo de combustíveis de aviação com a Volare e nos transportes com a Sólida. Somos a primeira empresa do segmento a ter certificação de compliance. Somos feitos para todos, da cidade ao campo, da rodovia ao aeroporto, do produtor à indústria. E você faz parte da nossa história. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. Como é que é? Peraí, peraí, vai de novo lá, Marasca, vamos ouvir? Vamos ouvir? Nunca imaginei que você quisesse de mim uma noite só de prazer, uma transa apenas. Tudo que você me falou dói no meu coração. Marco! Loucura cheia de sedução mudou a minha vida. Não dá pra esquecer a emoção que senti com você. Vi tudo que não pode ser. Eu te quero. Vai lá, Marostica! Os bastidores. Ciao, ma che tal, Marasca, vecio, eh? Marasca, todo pomposo. Compré-lo par santo. Nunca imaginei que você Vocês lembraram de momentos maravilhosos da vida de vocês. É. Compré-lo par santo, viver de vender. Ele já disse: "Nunca imaginei que você quisesse de mim." Aê, Marasca! L'è ndà da Colonia pal Cità in 2 secondi. É, show de bola. Questo è il C. Yeah, totalmente diferente, entende? Totalmente diferente, entende, né? Bon. Gheto queimà là? La panocia. L'è un sifoloto, É, agora é do de mim até o panocia, né? A panocia. É, uma panocia. Te sè un panocia. É. Sì, te sè un panocia, eh. Doparè tanto quel termo. E ora questa qua è panoce longhe, patate longhe, patate tonde, panoce longhe, patate tonde, patate tonde, panoce longhe. Vai, vai com a palavra, a câmera número 8 com Brutin. Luiz Nilson Brutin. Bonasera a tuti. Ora questa qua l'è na panocia de milio, claro, né, tuti sa. Valmor, presta atenção que tu não sabe, mas aqui o Brutin vai fazer, ele vai fazer uma... Go piantà milio, go sapà rento mezo el milio. Oh, alora te sa ben. Go catà milio, go magnà milio, e son ancora che magno a polenta, milio col, me pias magnarlo boìo inte l'acua, rento te brase. E questo qua l'è special. Ah, é? Far la polenta con quela. Me lo ga dato lasù a Nova Erechim. Ah, va. Juvenal. Vara lì. Vara lì. T'ho visto quanto... L'è caro un sciapa che sta metes via 8, 10 dì. Ah, ma quanti ani galo? No, gnanca 3 mesi dopo. Ah, no, ma l'è mia de che safra qua. Sto ano, piantà sto ano. Ma come, beh, che cusì? Ma questo qua toca tirarlo via e se vo tegner a semensa, metela via, né? Parché se no se caronsa sta rosa. Bon, adeso noantri ve spieghemo e valtri che sì casa, giuteme. Marco! Ó, volemo la colaborasion de quei che xe casa. Vocês que estão assistindo a live, ó. O que é que faziam com a palha, com o milho e com o sabugo? Sabugo. Alora, la paia, el milio, che è el mais, o come, el grano turco, come che voleva? El gran, el gran, el gran. E anca col botolo. Col botolo. Ciamei botolo, valtri, eh? Sabugo. No, sabugo in portoghese. Marasca, ciamei che? Botoli. Sigotoli. Sigotoli. Sigotolo, Serginho. Sigotoli. Botolo. I bergamaschi, mosigoti. Sì, no, ma, sì, marasca è importado, ma marasca el ga come na labia. Sì, parla, vocabulario, tuto quanto straniero, ma l'amor de Dio, che ga studià de pi de mi, quindi. Maria santa, mi go studià fin a quinta e go fato el reforso supletivo. Ah, va? Sì, par quelo che... Roger ga fato EJA. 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 EJA pra fora daqui. Roger, te si mia qua pa defenderte, ti te sfenise. Ciò, ma Roger l'è bicho veio pa salgar i bifoni, né? Pa meter che sal. Marco Marsaro ga scominsià a far faculdade de avvocato. No. Quasi ndato in preson, scapà via. Chi che o tira fora? Chi che o tira fora, eh? No, ma varda qua, alora cosita, la scartosa, che che i fea na volta co la scartosa? Co la scartosa, co la paia. Co la paia del milio. Vedemo, cominsia. Mi scomincio pal paion, no, che se dormia. No, pian, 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 pian. Prima cosa, daghe magnar ae vache. Sì, dai. Proprio. E scartose, daghe magnar ae vache. E dopo scominsia pra el paion. El paion. El paion. Tochea filarle fora ben, tirarghe via el coso qua. El gnoco qua. El gnoco qua, parché se no se el nomo se butea do, che par caso sentia che gnoco qua, Valmor, che gnocheto qua, soto a schena, par amor de Dio. I fea ben sente le costele, cusì, na massagem automatica. Sì. Ma come... Massagem natural. Vanti, se no finimo mia. Varda qua, alora. Che ancora? Che ancora? Impaia careghe. Impaia careghe. Impaia careghe. E el pan, i fea pan tel forno, pan tel forno. Metea scartose. Metea scartose soto. Quando finia el milio, vanti finirlo, i taiea, le metea via par vegner par tuto l'ano. Sigri, sigri. Sigri! Fea sigri. I sigri, ciò. Tirea via tocheti par ligar. Par ligar i sigroni. Ah, ligar, i lighea qualche cosa, i lighea con fileto de paia. Alora faghe la conta che i fea co le scartose. Salami. Che? I lighea i salami. Lighea salami anca, proprio. Sì, lighea salami co a paia. Era spago, alora i lighea. Là de region, là de, no, na volta i lighea le vigne. Anca le vigne. Co le scartose. Ma gente! Le galine, quando che ghe n'era tante che le portea a vendere, le lighea le gambe. Ah, sì, che lighea le sate, le gambe de galine. Che lighea le gambe de galine. Era la materia prima dela scartosa, in cui... Scartosi. Che ancora? Marco l'è drio scriver che lì, a gente casa. Mais ou menos. Calma, no, che n'è ancora. Na zia mia, là de Dois Vizinhos, Paraná, a zia Nina, scolta ben. A zia Nina, ela la me ga contà che quando la era giovena, che se ga tornada tosa, capìo? Dona, che le done le ga la mestruasion, ma chei tempi là no i ghe contea mia al pupà. Scondea tuto. Alora ela, quando che ghe vegnea chei giorni là, la restea malada. La restea, no gavea voia de gnente. Alora no ghe gera i panesei. E la gavea vergogna domandarghe panesei pa meter là. E la ndea via co le cotole. Sì. Eco. Alora, soto le braghete, metea scartosi. Scartosi de milio. L'era dura la vita chei tempi, eh. Scartosi, scartosi. Alora, xe na cosa anca, xe meza strana de parlar, ma xe verdade. No, l'era cusita, no l'era altro. Ghe n'era, ma la realtà, no xe che sia. Sì, va ben. E anca, far che? Finìo, i fea sporte. Sporte. Le ndea comare co la sporta fata de, sì, de... Certo. Capei! Certo. Capeleti. Sì, capei anca, fea, i gera la dresa de capei de a paia del formento, ma anca capei e sporte, cose fate de casa co paia. E noaltri se fea bole de scartose par giugar. Ah, va! Ma quante, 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 quante. Dopo de grandi, 15, 17, 18 ani. Impienir la bocia par fora de stras e dopo rento, dopo, pien de paia de scartosi. Scartosi. Sì. Quante. Che, Marco, fora de quel che no semo drio parlar, gali scrivesto qualcosa che se fea co a paia? No? Valtri che sì casa, drio acompagnar, se ve vien in mente, scrivè. Beh, ndemo col milio. Ma mi go idea che del gran ocorre anca parlar. Sì, parché farina in primo lugar. Sì, polenta, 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 polenta di matina, mesdì, sera. E i porchi, che i dea milio na volta. Porchi, eco, le bestie, panocini. Ah! Bravi, rapadura. Bravi, sì, ciò. Dopo i fea rapadura. Col milio o col scartoso? Scartoso. Ah. Par meter su la rapadura. Ti dite che le bodeghe che gavea le rapadure ligade co scartoso. Sì, sì. A la pamonha. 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 Solo che quela noantri qua no l'è mia tanto. Raspa un poco anca par l'altro. Sì, a puxa puxa. Puxa puxa, meter dentro puxa puxa. E alora un visigno là, savea mia ben dir, che gaveva fato che in cui là, valtri, che gavevimo fato puxa, no me puxa. Che? Peteche, peteca. Ma quanto giugar co le peteche, ciò, là. Mi na volta go dato na petecada a un, o go rabaltà. Ma no co la peteca proprio. No, qua go sbalià peteca, go dato a testa cusì. Ciò, peteche, cara. Quanti mestieri, ciò. Valmor, che bestia, eh. E dopo vien el gran, alora, mais o meno tuti sa, parché in cui le, pa le vache, pa i boi, pa i pesi anca i dopera milio pa far rason e tuto, alora. Bon, e el sabugo, ocore dirlo cosa che se fa col sabugo. E alora mi conto na storieta del sabugo. Ah, va. Del nono. A storia del sabugo del nono. Del nono. E el nono, e che gaveva, che na volta era le patenti che disea. Ah, va! Col so cason là par sentarse, sentarse col buso. Te meti via i sabughi. El ceso. Ceso, ceso. E alora el nono che gaveva el so sabugo. Sempre el mesmo. Che? 3, 4 mesi col mesmo sabugo. L'era ormai groso, pi groso. El dopio ormai. Corta, no, un fato. Corta, corta, corta. No. Marco, varda che drio cascar do un 100% lì. A vida là, se la cai la live, alora taiemo. Audiensia. Probabilmente el ga fato come quei che n'è na caseta cosita col vetro davanti, e ghe rento un martelet de legno e ghe rento el sigoto, el botol, la rente. Sì, sì. Sì, na falta de papel igienico quebra o vidro. Probabilmente fe cusì, sta là un ano la rente. Semo co l'altro là, alora lo metea. Mia dove che metea co l'altro sabugo, sì, no era el suo quel là. Metea via. Intacar el fogo, coi botoli, sì. Anca. Oh, e l'ardea, l'ardea. I scartosi e anca... Ah, i scartosi pa intacar el fogo, sì, sì. E vien fora ancora, face... Col botol, no, anca col botol, botol. El bagneven de petrolio e dopo che paseven la sendere che deve... E anca la mama la ciapea i botoli, li fea, li brusea rento tel fero, che dea fogo, pa pasar la roba coi botoli. Pa scaldar el fero. Ah, sì, sì, sì. Coi botoli fea maneghi, manegheti, sì, stropoli. Stropoli. Butea rento te l'aseo, pa aseo star forte. Eco, maneghi par meter inte la lima. Te la lima ancora mi la casa, te un triangolo par usar, far la motosera con botolo. Certo, certo. Varda, quel l'è el botolo, né? Noantri la casa ghemo sempre bio papel igienico desde vanti mi naser, me nono che l'è vegnù da Italia, vegnù con na mala cusì piena de papel igienico, mai doparà botoli la casa. No. Ma te sete moderno alora, te sete moderno. Ah, la casa antes era modernisima. Varda che Nova Bréscia te vè zo de novo, eh. Mi par me dire che te fa tante che raspade che no vojo gnanca pi contarla. Ah, va. Varda qua. Varda che finiso la storia del nono, dixe, ah, va, pistola. Oh, va, oh, va, vedo te sei un pincio, va. Ciò, l'è le 9:15. Dai, alora el nono metea via el sabugo. E i so fioi fali che? I tendemo butarghe via el sabugo del pai, parché l'è na vergogna che... Sì, ormai. L'è ndà, i lo ga butà via, l'è ndà dopo la patente, i ga cuidà, l'è ndà rento, ciò, qua che ga finìo, varda che ne che scominsia: "Porca i fora, chi che me ga tolto el me sabugo qua, vui saver chi che l'à, caveso se so chi che l'è stà." Vito che virò, virò bicho. Ah, va. Sì. Cativo che buta via el sabugo. E eso qui xe un caso veridico. Che ma che ve mai acontesesto valtri de rivar là ta patente? Scolta ben, l'è un poco sporcacion, nojento, schifoso da parlar, ma l'è na cosa, l'era na cosa che acontesea. Scolta ben, cosa de picoleti, giovani, no? Rivar là ta patente, quei giovani, quei no sa cosa che noi semo de parlar. Vea la patente, te vei, te portei drio gnente. E de drio la patente, che era un toco de, che vegnea su alti cusì, che fea un somenseto spigoloto. Milio, lengua de vaca? No, lengua, No, lengua de vaca saria un papel igienico de quei de luxo. No, no, a lengua de vaca era luxo. Capoerete, quele capoerete proprio de acordo, che era capoerete che era special. Sì. E capoere de quele de fare scoe par tirar fora cose del forno. Ah, quele. Quele era special, state fate aposta. Ma ghe n'era una cosa che tuti che ga entrà, feio. Ah, sì, ma capiso. E lo che? Erba, sbrusacul! Brusacul! La cala che ne parejo in cul. In portoghese che ciama erva de bicho. Ah, eh? El matabicho, quela che fa spicheta cusì. L'è sol na volta con quela, nunca mai, eh. Ti l'è sbrusacul del bon. Proprio del bon, quela, già che se parla de quela erba de bicho lì, che gaveva na vaca, noaltri la magnava, che piasea magnar. Che mestieri lì? Ah, va. Ma dopo la... No, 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 no sta creder Marasca, busiaro, Marasca no, no, no. Aproveita. No, no, no. No, Marasca no, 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 no. Dì la mama la fa formai. E dise: "Ma varda el to formai, l'è amaro." "Ma come amaro? Lo fa sempre steso." Ah, ma vede la vaca magna quela, ciò, el late, resta amaro che el bechea. Ah, sì, ciò. Che toca alora tirar fora tute le erbe. Te vedi? Se l'è. Diz che quei che ga emoroide no ga remedio mejo quela. Varda qua, ma, cioè, par che su na sbrancada e meterla su. Ma no, ma gente. Olha os assuntos, ó. Te speto sul mulin, te poso dir. Sì, dopo. Va ben, varda, scolta. Voi finir quela de scartose, no? Sì, paioni, né? Paioni gavea quatro busi. Sì. E alora mi na note son da butarme. E ti eri picinin? Picinin, i busi. Cascare in tuto el buso. Pi bon vegner fora, ciò. Ah, va! Grita che te grita, vien. Osa che te osa. E la mama vegn sta là, pi bona catarme, mi rento del paion. Rento del paion. Se el nono... Là mi go respirà, cose brute. La sente che parasovito, eh? Ghe mandemo un saluto ai nostri patrocinadori, eco, ringrasiarli a tuti lori e scusar che ancò el tempo l'è ndato de sguelto, eh? Mia vera? L'è ndato de sguelto. Ah, gavemo ancora, ah, o Franco Saccardo me ga mandà sora na nona cafea e bigoli. Resta par n'antro marti, pol eser? Sì. Eco, pol eser cusì. Ah, sì, JMF Conexões, 100% em latão, desde 1994, fabricando soluções com qualidade, segurança e agilidade. Proprio cusita. A Cooperlate, nós teremos a Expo Cooperlate em Serafina Corrêa, dia 15, 16 e 17 de julho. Eco. Casa Prima Comércio Eletrônico, o seu home center online com uma ampla variedade de produtos, mais de 5.000 itens disponíveis. Temos tudo o que você precisa para reparar ou embelezar a sua casa, além de uma linha completa de ferramentas elétricas e manuais para todos os tipos de profissionais. www.casaprima.com.br, eles entregam na sua casa. Va ben? Trudel Implementos Rodoviários, che spetacolo! Eco, cosita. Va ben. Volemo dir che ancoi a nostra live era par eser Viva o Talian, aqui de Serafina, e deu uns problemas aí e tal, mas enfim, vai voltar um outro dia, no? Alora, el giorno 10 de abril saremo a Vila Flores, giorno 24 de maio a Nova Alvorada e dopo segue 12 municipi de a nostra region. Va ben cosita? Eco. Valmor, gheto che la na sonada? L'è le 9 pasae, eh? 9:15, 16. 9, foram dois intervalos? Tudo certo, alora stemo ben, stemo maraveia. Na sonada, quala gaveo idea de far lì? Quela del prete, là sentà su l'erba. Ah, sì, eh? Ma e el sifoloto pa finir dopo? Anca el sifoloto, fa el sifoloto alora, ma la sua, che canta anca lu. Vedemo. Sifoloto alora adeso, fa el sifoloto. Mi son nasesto in colonia, go laorà pezo de un can. Mio pupà xera un ferer, laorea ancò per doman. Me ga fato un sifoloto per sufiar e far bacan. Son vegnesto in cità, pien de sprosia son rivà, col mio sifoloto in man. Na volta son ndà cantare de na festa de un talian, na cansone che go fato col pensamento lontan. I fabrisieri disea: "Via de lì, bruto can." Me ga tocà de scampare per eser drio sonare col mio sifoloto in man. son ndà a balare inte un salon de un brasilian, mi iera lì che balea co na fiola de un talian. Quando el vecio el me vede, el ga fato un bacan, parché mi in quanto balea, le gatoline ghe fea col mio sifoloto in man. Sto vecio xera rabioso e sbaia pedo de un can, volea darme na pesta, n'antro lu e n'antro talian. I disea: "Lo copemo, femo l'intero doman." In medo a quela tempesta son saltà per na finestra col mio sifoloto in man. Mi go catà na morosa, na fiola de un aleman. So pare el beveva tanto, l'era proprio scarsacan. Na sera l'è rivà ciuco, el me dise: "Fiol de un can." Lu l'era lì che el vardea, in quanto mi la struchea col mio sifoloto in man. Quando me go maridà co la fiola de l'aleman, el prete lora el me dise: "No vo in cesa bacan." Quando el vede el sifoloto, el me dise: "Va pin pian." Na sifolada go dat, cusì me go maridà col mio sifoloto in man. Ó, sifoloto in man. Sifoloto l'era un mestier sifolar, de sufiar. Ô Josiel, vien qua, intacheghe a lori là che de pisar, no, l'era la flauta, no, no, sifoloto no era de pisar, Serginho, no, no, sifoloto l'era fato de chi che ciama pitià, l'è na pianta salda. Come? L'è na pianta salda, ben salda, bela, e quando che te tai zo la pianta, che la fa i reboti. Pitià. La fa i reboti. Era mia sambuguer, anca. No, no. No, no, se someia, se someia. Se someia, eh. Se someia. Ma alora te tai zo la pianta, po fa i reboti. I reboti, alora dopo te taievi via el bachetin. Resta el buso, resta el buso. Longo cosita, e te taievi via mais o meno tanto, tanto così, torno, e dopo co la man, credo che se destaca la scorsa e dopo... No, no, quel l'è el subiot. El subiot, ma el sifoloto l'è quel altro fato anca de taquara, de bambù. De taquara. No, ma lu ciama quel che el vol lu, l'è suo. Deo, el subioto, el sifoloto l'è suo, lu che ciama come el vol, è deo. L'è lu che sufia. L'è lu che sufia. Serginho, che sufia, anca budei, anca ti de ceo. Ma budei, sifoloti. De tuto. Sè che do a 13, bon, te che bu scola do a Santa Maria Goretti, parché Santa Maria Goretti. Mi go l'orgulio de esser de la mesma comunità del, e lori i dise che nantri, Valmor, come se era pi giovani, no se gavea mia voia de laorar. Lu l'è ndà radialista e mi musico. Varda sol. I dise fin coi. No, ti tasi su, Brutin, ti sa che te vede con del musico. Ti te si mia da 13. Ma mi poso dar la mia opinion? No, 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 Brutin. Saver l'importante. Ma valtri sede Vanini. Valtri che, quei che... Digo, convivesco co a Serafina. Quei che no è musichi, prima pensa che el musico o el apresentador de radio no laora. Laora de pi che altri. Mi go laorà in colonia, go laorà instalador de antene, go laorà balconista. Ma spasa-camin. Ma laoro, varda, se te laori la matina, de la matina fin sera, ma laorar in colonia, te rivi casa tranquilo, ma quando te ciapi un strumento che te dropi tuta la to energia, te ghe in man do strumenti, nel caso mio, questo qua, quando te canti, te toca pensar al ritmo, cantar, l'è un desgaste de energia forte. Par aver na idea, al Giapon, i sientisti giaponesi i ga visto che un baterista, el desgaste de un baterista de una ora l'è come 4 ore de un che spaca sasi co la masa. Madona. 4 ore de spacar sasi dà un desgaste. E un che sona bateria una ora el desgaste l'è stes. E ancora ghe n'è calchedun che pensa che un musico l'è un poro gramo, ma l'è un poro gramo. No, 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 no. No. El musico toca tirarghe el capel ai musichi, no? Porta l'alegria. Sì o no? Che tiremo el capel, che tiremo el capel. Capel ai musichi, eh. Musichi, eh. E a noantri che semo quatro musichi nati qua. Sì. Tuti. Mi gavea un nono mio che co a man saca spachea sasi, co a drita batea bateria. No, ma gente, e laorea, l'era vegnesto de la Italia proprio. Alora, una ora equivale a 8 ore, na giornata de laoro. Ma a sera quatro polente bastea mia. Era el nono Fino? El nono Fino? Maravilia. No, ma gente, gheto visto? Ben ciapà, eh. No, ma quando volesto parlar questo, sa che valtri che ve cominsià, che quel che no l'è musico no sa dir la dedicasion che te ghè, te toca prima parar la canson, ensaiar e dopo andar a presentarte. E ancora quando te ghè un mucion de zente, te toca star atento che se 50 e ancora a un ghe piase, l'è na vitoria. Parché un ghe piase la musica taliana, un ghe piase gaúcha, un ghe piase rock, un ghe piase, cada un ga el suo gusto. E alora quando nantri musichi te rivem a agradar de 100 persone, 51, l'è na vitoria. L'è na vitoria, parché l'è complicado agradarli tuti. Bon, adeso ndemo banda de qua, qua tornemo con valtri là, e Serginho, a tua pa encerrar. Isto. Gheto na storieta curta? Curtina. Marco ga na strica. Ghe l'è insonio de rock. Vai, vai, Marco, qua. Ma prima dir che la musa, ah, no. Ma sì, no, no, co a palavra Marco Marsaro. I ga parlà de paie che i betea rento uve pa scartose, scartose. Scartose. No so come che funsionea na volta. Metea l'ovo rento qua, come che la scartosa qua, mi ghe giutea la man, ma dopo te lo doprei cosita. Dopiei. Dopiei, dopiei, dopia. Sì. Dopiei cosita, parea atorno qua un pochetin, sì, dopo che lighea. Metea do ndove? Rento te na sporta, qualcosa. Ah, pa no spacarse. Pa no spacarse, i ovi. Batea mia. Che cosa bela che sta resgatà. Resgatà. Era pa no spacar i ovi. Pa no spacar i ovi. Ma dame ca paia là che mi meto. E la tua, oh, basta meta questa qua. Vanti, alora. No, ma tu. Ndemo, ndemo co cità. E dir anca che a Pedras Grandes stimana qua. Pedras Grandes? Che xe la cità de Pedras Grandes, ga metesto do là Reginaldo De Pieri, ga metesto do che... Ma te Zambuja, mi digo, lei. Zambuja, 145 ani da imigrasion italiana. Santa Catarina! Colônia Zambuja, eh! Colônia Zambuja. E geri xe stà el giorno de San Marco, che xe el patrono del Veneto. 25 de aprile. Claro! Patrono de San Marco, par tera, par mar, San Marco! Par tera, par mar, San Marco! Madona, nostro padroeiro, patrono! Vai. Prata, Anta Gorda, Caxias do Sul, Ilópolis, Siderópolis, Erval Velho, Rondinha, Campo Largo, Veranópolis, Encantado, Passo Fundo, anca in Descanso, Schroeder, Haiti, là, nostro amigo là in Haiti, che l'è là, lu fa quel belisimo laoro, Santa Maria, Aratiba, Santa Teresa, Shoppingzinho, Pato Branco, Santo Antônio do Palma, ghe xe anca qua Guarujá, Cerrito, Altamira, Garibaldi, Lajeado, Farroupilha, Fagundes. Altamira? Isso mesmo. Altamira xe a dona de Altamir. Fagundes Varela, ghe xe anca qua Guarapuava, Gravatal, ghe xe a Santa Catarina, Concórdia, Sério, Nova Roma do Sul, Ipumirim, Joinville, Vanini xe de scolto. Vanini, nostro amigo Gomes. E mi so chi che l'è Vanini. L'è Gomes. Alteir Gomes, quel che vien qua insieme. Sol lu drio sistemar. No, ancora n'altri due, tre secondi. Ancora ben, mejo cusì, eh. Alora ghe xe anca là al Veneto, da Italia, Tovena, ah, sì? Sì, che te cognosi là. Chi è? Tovena, là, Tovena. Cità de Tovena. Sì, là de Tovena, nostro conasso a tuti, là del Veneto. Isso mesmo. Xaxim, São Sebastião, Faxinal dos Guedes, São Miguel do Oeste, Coronel Vivida, Flores da Cunha, cità e cità qua. Canoas, Santiago, Rio dos Índios, Londrina, Nonoai, Assis Chateaubriand, Serafina Corrêa, Cotiporã, Sorriso, Faxinal, Barão do Cotegipe, Ipê, Palotina, Itaipulândia, Jaraguá do Sul, Luzerna, Santa Catarina. Luzerna. Luzerna. Nova Trento e anca São Manuel. Gh'è a femena de Moacir Mior che ga scrito, elo come el nome, sì, mi sa catechista. Ah, Sirlene. Sirlene, xe drio compagnar. Eco. La ga scrito apena deso, go visto lì. Visto? Eco. I va a viajar, i va distante. Opa, mi ghe mando un saluto a quei de Mevena, là da Italia. Opa! Che n'è a to vena, a me vena. A me vena. E quei che i me vede anca, là de me vede. Vedi, te vedi, i me vede. Mi mando un saludo a quei che me vede, alora. Varda qua, femo la ultima, alora. Gente, ah. A ultima frotola. Pa finir. Pa finir. Frotolina curta. Ah, varda ben, eh. Sì, no, po la sa che mi son antenà. Sì, parché marti pasà. Tra do. Ghe n'è un visigno là, no, che se ndea tute le setimane, lu che gavea na olaria, né? Far fogo, i fea churrasco, alora se ndea là, e caciasa, e do caciasa. Fea mia matoni, alora. I fea matoni, ma dopo i fea fogo pa cosinarli. Sì. Capisi? Bela parola, sì, parola basta par un bon intendedor. No, no. Vorè mia splicar tuto. No, oh, stemo mia a brigar adeso che semo drio finir. No, ma parché là da grande salta via microfoni par tuto qua. E l'Oto l'è el primo che sola. Cioè, alora se parlea là de insoni. E alora mi ghe go dito, mi credo mia in sogni, ghe go dito contra lu. Lu ghe ga dito, mi sì, eh. Ah, e te dao un esempio, ghe ga dito, ben cincio, parché. Ma alora mi vui un esempio, ghe ga dito, varda qua, domenica pasada so ndà a bodega, so vegnù casa tardi, ben ciuco, ghe ga dito. Mi dito, come sempre? Sì, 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 sì. E so ndà dormir, ghe ga dito, e de note so insognà che la go fata te le braghe. Cagà doso? Cagà doso. So desmisià la matina ale 8 de veron, col sol alto, butà de pansa in su. E ga dito, ga pensà, so insognà che la go fata. E adeso moverme, ga dito. Se go fata del bon. No, ma se la gavea fata, se no l'era insognà, né. L'era tanto tempo, se el sente un mestier fredo. Ma scolta, né. Mi dito, alora gheto fat che? Mi dito, so ndà do pin pianetin, co na man par da drio, pin pianeto, pin pianeto. Eh sì, el ga dito, la era là, ela. La era là, la era. Ma fin in cuio, ora sta loco, storieta. Parché, come disi che la era del bon, la era là. Verità, né? Finimo? Finimo? E vedere, sì. Sì, alora dir che el giorno 10 de maio saremo a Vila Flores. Vila Flores. Opa. Ghe mandemo un saluto a quei de Vila Flores, semo stati là. Saludasso, un saludasso. Sì, ciò. Pousada dos Capuchinhos, opa, a la Rita, eh? Cosita, Alexia, a chi? Al sindaco, al sindaco, a tuta la segretaria de cultura, de educasion, de sport. A Evandro, e a Machi. E el Perdigon, là, come el nome? Gianfrancesco. Gellere. Gellere. Gellere, Gellere. Ben, a tuti quei de Vila Flores che i me ga ricevesto tanto ben, semo stati là na giornada lunga che se finia pi, eh? Ma bona. Ma bona. Bona, bona. Alora la nostra live, go fato na pesquisa tanto bela. Vedarè quante cose belisime, momenti de alegresa, momenti de comosion, da piander, de far vegner in mente tante storie. L'è a nostra gente, l'è un orgoglio da eser proprio de questa generasion che va a saver sora quel che ga sucedesto coi nostri noni, coi nostri vecioti, coi nostri migranti, parché Estrusi xe state grande. Dite che parlà che loro là na storia longa, ma mi la resumo in tre parole. Mi podea eser gnanca qua, podea eser stà brusà tel navio, el me bisnono, el Domenico Balbinot, l'è vegnesto da Italia, che gavea solo un fiol, dopo che gavea qua el me nono e tal, e i ga ciapà fogo el navio, né? Se ga incendià, e preghiere là, el desespero, el desespero, in final, el fogo se ga finìo, no so come, parché l'è la storia, mi la go lì in casa, metesta via quela storia là. Ora. E vegnisti sensa vapor, sensa machine, no? E alora i ga demorà 10 dì de pi par ndare a Rio Janeiro. E dopo là ciapà n'antro navio, vegnisti qua a Rio Grande do Sul, che è ndato a Cotiporã, e là in cui l'era che na volta Monte Veneto. Monte Veneto. Come che l'è la cosa, la podea eser gnanca qua, parché se brusea tuti, Dio. Sì. Par noantri eser qua bisogna che sia stata proprio quela. Qualche cosa che fuse stà difarente, se saria mia qua. È come quel che è morti tuti quasi, come el Sirio, né? Sì. El navio. Eco. Quela che tante storie, tante storie bele, ma però triste. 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 E fa parte dela nostra storia, ma nanzi semo qua a portar alegresa, alegresa. Sì, ma no. E sonade bele, storie, frotole, e filò, e marte che vien che filò. Qua ancora? Qua ancora. Chi che vien do marti? Marti. Agnolina! A Gnolina é uma cantora, atriz, gaúcha italiana, aqui do Rio Grande do Sul, da Serra Gaúcha, ela e o seu grupo estará presente aqui. É grupo Vanti Indrio. A Gnolina e grupo Vanti Indrio. Alora, marti che vien la Gnolina. Quanto ridere che ga dito. Ciao, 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 moretina bela, ciao, e prima de partire un bacio te vojo dar. Ah, ma sì, già. A tuti quanti un struconaso! Qua co noantri finimo. Valmor. Grasie par l'invito. No, asa che ringrasio mi valtri, mi ve ringrasio. A valtri che si vegnisti, no, mi ve ringrasio. Che bel filò, che maraveja, eh. E el filò, no ghe xe filò se no ghe xe alegresa, se no ghe xe le sonade, se no ghe xe le cantade. Giusto, e parabéns par i do ani che continua. Ciò, 2 ani, eh. Che de qua 20 ani femo. Sì. E te darè, mi credo che el filò l'è vegnesto par star, parché due, ma Serginho, Serginho, parla ti. Serginho, un filò, una live, un momento de 2 horas, che xe vegnesto a 2 ani indrio, che l'è ancora qua, con tanta audiensia, dà par dir che l'è vegnesto par star, o no? Sì, con certesa. No ghe n'è, Edgar, no ghe n'è. L'è fadiga de tegner ancoi con tuto quel che se ga, capì mejo de mi, tuto quel che se ga de informasion, me tosati, por exemplo, l'è el Face, l'è el celular, as atrações, né? Demônio, i dise. Sì, tante cose ancora. Alora che te tegne, né, che te tol in giro, i dise na volta, né? Sì. Alora te tol in giro parché no l'è altro de mejo, no ghe n'è de mejo de tolti in giro. E alora tegner un filò cusì, na cosa che l'è firme del talian, l'è fadiga. Eco. Parabéns. Alora, un ringrasiamento a quei che me vede noantri tuti i marti. Struconaso a tuti voialtri, sì. Steme con Dio, con tanta salute, so stà contentisimo de trovar questo grande sonador che, varda, sensa ensaio, gnente, gnente, che demo. Ma mi che ve diga, Valmor Marasca, quanti chilometri che te ga fato? Mi 100 e pochi de qua fin a Garibaldi. Alora, ciamà stamatina, Valmor, stasera che ga dato un problema qua, la live, quela che no ga mia dato, te vien? Son lì. No, Serginho, Serginho l'è fàcile parché l'è un 2 chilometri. Serginho l'è de casa, da fameja. Serginho, tô aí. Eco, alora mi no go parole par ringrasiarve a valtri de esere qua. Eco. E se no fuse valtri no saria medesimo filò. Bisogna che o capì questo, no adianta, no adianta. Le tradision dei nostri vecioti, parché el mondo el dà giri, ma inte el final, dopo de che na generasion o due, i va catar su el poco che noaltri salvemo el giorno de incoi. Sicuramente. I zoveni, quando i vien pù grandi, dixe: "Ma i deve eser sensa rumo." No, i va catar su ancora cose che noaltri femo adeso. Va ben. Saremo pi qua, qua a 50 ani, ma forse sì. Salute, un struconaso anca a valtri. Anca a ti. La finimo! Imagineve che quel che Brutin ga parlà. Sì, eco. Sì. Sul mare lucica. Senti. L'astro d'argento prospera il vento, il vento. Venite l'agile, barcheta mia, Santa Lucia. Santa Lucia, con questo zifero così soave, oh, com'è bello star sulla nave, su passaggeri, venite via, Santa Lucia, Santa Lucia. Grasie. Salute a tuti. Tuti quanti. A internet que te conecta é nossa. As ligações que você faz para ouvir quem está longe são nossas. A TV que reúne você e a sua família para assistir também é nossa. A Adilnet Telecom é daqui. Somos a Bufon. Atuamos no segmento de TRR com a Petrofácil e a Petrogás, no ramo de combustíveis de aviação com a Volare e nos transportes com a Sólida. Somos a primeira empresa do segmento a ter certificação de compliance. Somos feitos para todos, da cidade ao campo, da rodovia ao aeroporto, do produtor à indústria. E você faz parte da nossa história. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. Viveiros Pitol, mudas de nogueira pecan, com assistência técnica pré e pós-plantio. A Pitol de Anta Gorda industrializa inúmeros produtos à base de nozes e in natura. Linha de cosméticos a partir de nozes com qualidades garantindo proteção à sua pele. E tenha sabor e saúde em sua mesa com o óleo de nozes Pitol.